Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Boa tarde para todo mundo. Mocinha, estou na sala com nós mais uma vez. Mocinha, não esquece, tudo quem que ajuda aquele moço. E, moço que está lá Cabo Verde. É bem-vindo, entra em contato comigo. Quem está na Cabo Verde, liga para o número de telefone que está lá. Mocinha também se nos ajuda. Já tá para de fazer aqueles vídeos ali, que a semana de TV não tá fazendo vídeo. Mocinha, tudo quem que ajuda, que está na Europa, entra em contato comigo. Quem é que está na Cabo Verde, está no número de telefone lá, nós está a ver, nós está aquele força. É também se nos ajuda, nós cá sabe muito. Não espera mais alguém está direito, segundo para todo mundo. Mocinha, não espera mais alguém está direito, mocinha. Tudo kenha ki kre djuda kel mos ki sta na Europa entra en kontatu ku mi. Ken ki sta na Fransa tanbe. I sta algen na Fransa tanbe ki é responsavel tanbe sta i ten si tiu ki sta na Fransa tanbe entra kontatu ku mi. Ken ki sta na Fransa ta fika mas fasil pa algen ki sta na Fransa mos ta bai ti txeu ta buska. I no ta fasi un no ta no ta djudal pamodi mosinha ta meste nos ajuda. Ten un kusa ki oxi oxi el manhan no pode ser nos. Dios ta ta difende mas kazu é dintu ku nos. N ta spera ma tudu algen sta dretu. Tudu kenha ki sta na Europa, ki sta na Luxemburgo, Purtugal, ki kre ajuda Euclides, ki panha asidenti la Kau Verdi. Alô, moço! Mocinha, mi N konxe pa tudu kongu la dera, mi nunde ki N sai. Mocinha, N ta spera ma tudu nhos sta dretu na paz di Sinhor Jezu Kristu. Oxi N sta di karapusa, ma sta konbinadu, sta ben. Demora, demora, demora. Sta algun algen ki manda ki manda dinheru ma N ka ba labanta inda. N ta spera pa mas, N ka fika ta ba pa vila, ba pa vila tudu ora. Yo, e Monsenhor rapasinhu, sta algun algen tanbe ki N ta agradese li nsin ki dja bai la pan ki dja bai la ku ajuda ki dadu pa el leba tanbe N ta fla obrigadu pa el pa kel formason. I tanbe N sta xintadu N ta spera pa kel artistas ki tenpu nhos ka ten ma pa mudjeris pa mudjeris ku putaria ku balidesa nhos ten. Ago ka nhos skese ma nhos aki nhos sta na palku ki nhos ba kanta ki ka bai ningen. Nhos ta fika spantadu. Oji sta un algen la ki sta ta meste ki ta meste nhos apoiu. Nhos sta bazadu inta Kau Verdi. Sempri nhos ta ben ku mintira, ku paranoia, N ka tene tenpu, N ka ten tenpu nau. Tenpu pa nhos ba fuma xixa, pa nhos ba putaria ki nhos ta bai. Ki nhos ta bai. Ki nhos ta dipos sta algen. Panki é di kel artista prumeru ki txiga la. Anhos famozu, famozu nau, kada un famozu di ratxa di kadia. Mi N ta fla nhos klaru, mi N é kel kusa ki bu ta fla, es ta es ten gana pa es ten un milhon, dos milhon, tres milhon, mas oji la un rapasinhu ki sta ku más di seti kó kebradu la. Mas nu nu ta spera nhos aki nhos móre, aki nhos móre ki nhos ka ten dinheru di intera, pa N oja ken ki ta intera nhos. Pamodi é físil ti ta kaba fetanu pa móre pa pa ten dinheru pa pa intera ses kabesa. Pamodi ser dinheru é so pa kes kó ki ta bai. Kanja mi ami N txoma nhos un monti N avisa nhos. É sima nhos ta sta dodu fora kabesa pa nhos partilhadu nhos musika pa puru na tiktok é si tanbe ki sta algen la ta mesti a ta mesti un apoiu di nhos ma nhos ka ta bai pamodi nhos ka ten tempu dja N fasi video dja N mostra nhos ala koitadu sta la ka so kela nau ala koitadu sta la na ospital e ta spera nos apoiu é sima nhos gosta di si nhos ta ba kanta ka ba ningen dja N ba kanta ku kantu makaku bedju ka ta ten algen ta fika ku burgonha sima kel nase dos. Ma é ka só no, é un munti makaku bedju ki sta na ki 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 sta mosinhu. Anos nu ka gosta di djuda, ma nu gosta pa nu djudadu. Ala rapasinhu la ta meste nos ajuda, nhos ka ta bai no. Ma ki nhos tra musika nobu, nhos ta manda pa algen, nhos ta manda pa pa tolobasku ku bandidu. Tanbe mosinhu nhos un munti di nhos ki sta ta meste ses ajuda. Nhos ba partilha ses musika, es ta subi na vida i gosi di un munti des. Oji é sugunda-fera, onti es sta na festa, oxi es sta detadu ku ku ta kume, ta bebe, ta da kuzé ka diabu. Nhos sta na ospital, nhos sta nhos sta koka. Ki tene ki tene kantor riba la é kenha? É no é nos, é nos, é ka es nau, é nos. Es ta kanta, es ta larga la. Sta un munti ki kanta ki ka subi riba la ki é umildi. Nhos ta intende? Panki bai ti txiga fasi trabadju. El ki ka tene, ka nhos ta fla ma panki me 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 xulu. Xulu é nhos ki nos nu ta pui nhos riba la. Ka nhos ta nhos ta infla si. Como sta no, su sta na Europa bu ta manda pa mi, su sta na na Cabo Verde bu ta bai ti txeu na hospital. Mesmo e ka dexa mesmo ele entra na live ku mi e pamodi tudo alguém tem família, ele fla kenha ki ka sta na Cabo Verde ki entra contato pa entra contato ku el. Ele ka fla, ele ka fla ninguém, ami nta sigui si caminho pamodi mi el ki txoman. E panha acidente na dia, na dia 2. E ben speta dia, no, dia 10 e lembra di mi. Ele ka fla-m pa pu número di telefone di ninguém, pa pu número di conta di ninguém, e ka fla pa pu número di conta, e fla, N fla, e peda mi número di conta, ma e fla ma número di conta. Ma di sema ka ta da. Kenha ki kre djuda-l é sima es perta e man. Si bu sta na Holanda bu ta manda pa Western Union boria asi ki N ta ten kel papel. Ami e dexa ben klaru na live ami el e txoman e pidin e pidin ajuda sertu. El e ka flan pa N fala ku ningen e flan ken ki sta na Europa pa fala ku mi ou na kualker pais na Europa fala ku mi ken ki sta na Kabu Verdi pa entra kontaktu ku el diretamenti pa si tilifoni. Tudu algen ta intende palavra purtuges. Kenha ki kre djuda-l, mosinhu, é ben-vindu. É ben-vindu. E ata meste nos ajuda. Kenha ki kre pa N limia si nomi aki? Pamodi N ka sta kel si mandadu 20 ku 30 ku 40 dja pa N manda diretu pa Kabu Verdi. N ta djunta. Kes simana li N ta fase live, N ta djunta. Mi N ta fase-l ku fe na Deus, xintidu na Kristu, pamodi ami tanbe N ten fidju, ami N ten irmons, mi N ten família, mi N ten amigu. Si e txiga na mi pamodi e atxa ma. Ma mi é kapás. É pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta li, si nu krê djuda-l, kenha ki sta na Europa, é sinplis, sô pa el entra kontatu ku mi na privadu, N ta manda nha nómi, el ta poi, N ta labanta, labanta, N ta djunta, N ta manda-l. Kenha ki sta na Kabu Verdi i sta kantu rapás tanbê ki sta na Kabu Verdi i ki ba féria ki fla ma ta djobe-l, ami N ka txoma nhos pa nhos fla. Si nhos krê ba djobe-l, nhos ba djobe-l, pamodi nos tudu nu ta labanta sédu, nu ta ba traha na óbra, pamodi kaza é dentu ku nos. Kazu dentu ku nos, nos tudu nu ta panha asidenti, nos tudu nu pode, nos tudu nu ta more dija. Ma si nu pode djuda, nu tra dinheru di un sereveja, un garafa di uski, nu pega kel algen la na mo. Manhan tanbe debe ser e nos tanbe ki ta meste ajuda. Mosinhu, é burgonha pa un pa un pa uns munti kantor kabuverdianu, é burgonha propi. Mi, ami, Ami si kre nkanta un musika ma nten mas di un nten 8 musika ami nha nsabi dor di di kantoris a kes tra musika ki ka pega ta dues mas di ke mos ki sta na ospital la mas es ka ten burgonha es es pe tene ses bon pitada pa es kume e pe te pe ba xou pa sta xeiu mas ta sta algen ta sta ta sta la ki ta ses fan ki ta partilha ses musika ki ta ten alguns dis kantoris ke si fan ke fla ma e si fan N fase kiston di txoma. Ma mi N ka ta xinti medu di fase kiston di ben papia na live li sima nhos ka ten burgonha, ma nhos ka ten karater. Ma tanbe Dios aki tra nhos kastigu. Nhos ta koka kontra di kunpanheru. Nhos ka ta obi ta fladu ma ten un monti kantoris ki algen e ta mostra umildadi a ke meste. Ma ta ten algen umildi ki ta tra ses tenpu, ta tra se dinheru, ta ba djobe-s, ta ba djobe-s na na Gamboa, ou ta bai ta toma na ku, ou ta bai dinheru ta kaba ta ten dinheru di renda, ou ta bai ta pirdi mudjer. Ma es sta riba palku, kume kes bon mudjeris, bebe ke bon bebida, kume mudjer di kel di kel otu, ma tanbe a ki nhos ta koka tanbe. Nhos ta koka propi. Nhos ta koka un trás di kunpanheru. Nhos é runhu. É ka tudu tanbe, né? É ka tudu kantoris tanbe ki é runhu, não. É ka tudu. Ar, di kes ke mas es ta papia nel, di kes ke mas es es ta atxa me trosa, é kel ki bai pan ki bai ti txiga. Ma ka ten kes kes otu ninhun ka bai, não. Ninhun ka ten tenpu. Nunhun nhos ka tene tenpu, ma tenpu a ki nhos more, nu ta ten tenpu pa na bizita pa na kume karni. Sinhor dexa dinheru. É por isu ku tu é tudu artista, tudu artista, tudu ta ten bon kasa, bon karu, bon. Nos artista ka ta ten nada, pamodi nos artista é runhu la di dentu. Un restu é ka tudu. Kenha ki ka kontenti, mi gomi. Nada nhos ka ta da, mi N ka ta muda ku nhos. É kuse mas mi N ka ta fla ke ki é verdadi. Ami nha sabe nhos sufrimentu, a ki nhos ba kanta ki ka sta ningen. Dja N oia otu ku lagua dentu di odju. Bo ta intende? Oxi sta algen ku lágua di verdadi dentu di odju, pamodi fama ki ta buska é nos. Ma vida ku saúdi si bai ka ten ma fama pudi bai ta ben, ma vida si bai ka ten masa. Nhos é runhu. Nhos ki ata oia ke vidu li, nhos kantoris, si nhos ka fika sabi nhos txoma-m konta. Nau, ô di kes ki ki di kes kantorinhu ki sta fla, N tene grupu, N ta pui ta manda mata-m, nho pui manda mata-m. Nton, é si ki é nho ba oferese, pur isu ki nhos un munti ta kumesa subi na vida ta torna dixi pa baxu pamodi maldadi na kurason. É si ki é un munti. Dios ta pega na mo, dja ta ben ku kel ma ta bira ka ta papia ku algen, ta bira ka ta leba kunpanheru. Pur isu ki N ta fla mosinhu, kastigu di Dios é finu, mosinhu. I es é runhu. N fase vídiu, N fla mosinhu, kel artista sta tudu bazadu na Kabu Verdi. Alguns dja ben. Ten algun ki txoma-m ki fla, Nelson, dja N ben, dja manda ajuda propi. Ten di kes ku ta fla más ten dinheru, más algen ta txora pa el, más bu ta oja kantoris ta bai. Ami N fla-m algun di kantoris, N ta ben fla na vídius ke fla, ke fla, ke fla. Mosinhu, nhos ta lenbra un bes Ten un artistas kabuverdianu, ami N ka obi, N ta fla di kel ki N ka obi, si e fasi N ka sabi. Nton rapaz, nton, sabi nau, trankilu, trankilu ya. Nton, ten un artista ki tinha un mininu duenti, N ta bota so piada. Kel artista ki skesidu dei, bu sabi pamodi? Pa nda, yo, artista pa nda nhos un kusa li. Nhos ten un xansi ki es simana li pa nhos bai, pa nhos ba mostra ma nhos tanbe nhos ta pari, ma nhos tanbe nhos é ser umanu, ma sta un algen la ki sta ta meste nhos ajuda. Nhos pensa ma ajuda é ben so pa bai pa da dinheru? É ka só da dinheru não. Dinheru nsa mas dinheru nhos ta kanta mas dinheru nhos ka ten nhos ka ten não. Pamodi artista tudu artista merkanu e. Tudu tu é ta sustenta ku bon fiu, bon karu, bon kel-li, bon manson. Nos artista ta ta sustenta so ku ropa. Artista kabuverdianu ta sustenta so ku ropa. E alguns ki tene juis, so ku ropa. Tu é artista ki kanta na tenpu, na tenpu ki nen ka naseba inda. Bai djobe, bai djobe. Sta na renda, sima mi. Nen ka sima mi go, mi sta más di ki nhos un restu. Un monti, bu ta ses kasa nen bebida na jilera ka tene. Ami N ta fla nhos pamodi ami é ser umanu sima nhos. Sima nhos, N ta manda nhos boka ki simana li ti finda. Rapasinhu kai di setu andar la ku 3 kau, 4 kau kebradu, 3 dedu kau kebradu. Nhos ka ta tra un tenpu pa nhos bai, pa nhos bai, pa nhos bai djobe, pa nhos bai, pa nhos bai, pa nhos bai fla, Pô, kel-li é un, kel-li é un amigu ki sta na ospital ki é nos fan tanbe. Dja, dja nu agu anboa, dja bai, dja nu bai i, i, i nu kanta pa li, dja bai, dja partilha nos múzika. Nhos, nhos mostra ma nhos ten korason, ma nhos ka ten nau. Ma tanbe fladu ma sta algen li ki ba tanbe ba, ba Kabu Verdi ki nen si fidju ka djobe. Ka nhos ta fika nhos ta kanta, nhos ta txora amor, amor, amor di ratxa kadê? Nhos pensa kuzê? Nhos sta un monti ki nhos gosta subi na topi, pur isu ki un monti ta dixi pa baxu. Sta un monti ki sta dodu fora kabesa. Ami gosi N ka ta da nhos xansi mas pa nhos kume na mi mas. Nhos ta ntende? Ta sta algen ki ta meste nhos ajuda, nhos fan. Ta ta sta na ospital la mas ta ta oia nhos múzika, ta partilha nhos múzika. Ma komu es é ton tolu ki es ta partilha múzika, ma pur isu ki nhos ta bai ti perde kaminhu, ta torna dixi. Nhos djobe artista kabuverdianu ki ten pilon di kasa. Era koitadu di kel ki tene si irma pidi toma ti ki nba reza livru pa pa torna da. Nho djobe algun ki ten algun kasa ta kanta pa monti dinheru. Nho fla na kuse ki es ta pui. Nho fla na kuse ki N ta pui dipos N ta da risposta. Nho fla nada ka tene. Nada ka tene, nada. Pamodi es é runhu. É difisil ten un kantora. Sempri mi N ta krita na Dios, N ka ta fronta, mi N ta krita na Dios ku nha ku nha Zeca Diabu ki pun na ki tenen li na Europa N tra katxa kadjel. Ami é ka musika, ka fama, ka kiminta, ka Fernandi no. Kiminta ku Fernandi fasi bon pamodi i pun na mundu, ma i pun na mundu pa N ben pa mi mostra kel ki é verdadi. Artista pa fla nhos kuza, nhos un munti, nhos é bosta. Nhos ta ntende? Nhos un munti, nhos é ka ningen. É ka tudu no. Ten un di artista famozu ki N papia ku el, ten un munti. Ki ki N fala ku el di kel ki mosinhu é tristi, é tristi ki es ta finji ma es ka odja. É sima nhos ta tra nhos múzika, nhos ta fika nhos ta kansa-m kabésa pa N partilha. É si tanbê ki N konhe un algen ki ata meste nos ajuda. É pur isu ki N txoma nhos. N ka txoma nhos pamodi di nada, nau. N ka txoma nhos pamodi nada, nau. N sabe ma munti di nhos, nhos ka tene, nau. Nhos ntende? Nhos odja ti undi ki Deus ka ta durmi. Nhos nhos konxe algun pilon di kasa. Na Cabo Verde nho ta família di artista menos Gil Simeiro. Nho djobe si ten algun pilon di kara pode tene. Kara tanbe tudu algen pode toma a prestason. A prestason. Nho djobe si algun tene algun kusa. Si ke ki tene, te pulema gravi. Ami N ta fla nhos pamodi ami N ta txoma nho na privadu, N ta fla nhos tudu un pa un. Ten un munti ka meste fla. Nhos ta oia un algen ta ser umanu so Palerma, un omi ta manxa ta trabadja na obra sima nos, sai ba trabadju, sai ba trabadju, bai ka ben kasa, ba ba pa ospital tudu rabentadu, nhos tudu dintu Kabu Verdi ta ba festival, ta kumi, ta bebi, ta ta ganha ta ganha 300, 400 kontu, ka ta da nhos koraji pa nhos tra un tenpu pa nhos bai pa nhos fasi un kusa bunitu? Hã? Mo mi N ta pidi Deus pa ka durmi sima nhos subi si nhos ta torna dixi má faxi má faxi ki ten na mundu. Nhos é runhu, nhos é mau propi. Un rapasinhu el ta obi nhos múzika, el ta parti mesmu ki el sta na ospital ma el ta partilha múzika di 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 nhos, di nhos sen karáter. Nhos ka ten burgonha nau. Nhos ka fika sabi i sta un monti kantor senpri, ah ami N ten nha gangis. Gangi bu ratxa-l ku ki gangis? Nhos ta ben di getu na ka ten nada, a ki nhos ten nhos ta finji, nhos ta finji. Nhos ba bota da palku. Nhos ba manda pa parian. É kela ki é bunitu. Pamodi nhos ka gosta di fasi nen pa propi nhos fidju, ma nhos gosta di fasi pa mundu. Mas nhos é runhu. Es sta bazadu na Kabu Verdi la nsin, ma kulpadu é kes lixu tanbe di di kes di kes genti ki ta organiza festival, ki ta pu mesmu lixu di kantoris na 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 na. N ta fla si pa nhos txoma-m konta. N ta fla si pa nhos txoma-m konta. Ami N ten mau sima nhos. Ami dinheru más di ki mi nhos ka tene. Kantoris, anhos, nhos ka ten más di ki mi. Nhos ka ten propi. É pa nhos trabadja tudu mês. Pa nhos, pa nhos, pa nhos ka ten más. Nhos dinheru, nhos sabe, nhos ka sabe pa undi ta bai. Nhos móre pa, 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 pa nhos ten dinheru pa intera nhos. É ka tudu tanbe nau. Ken ki ka kontenti mi go. Sta un restu propi ki N ka ten fla na vídiu li nsin. Un restu ki, ki, ki meste, ki meste limia no nomi. Nhos pensa ke ma mi nhos ta nhos ta ngana di ki jetu? Nhos ta ngana nhos mudjer ku musika ki nhos a ki nhos pidi largada nhos ta ngana ku musika e dor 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 di ratxa kadera. Dor di kel merda ki nhos ta fasi. Tanbe nhos pensa ma ma algen ka ta fronta. Tudu algen ta meste nos ajuda. Oxi bu meste ajuda pa bu subi na vida. Dja bu subi, dja bu sta ku un milhon bu ta bai. Nton, ma sta un algen ki ba trabadju sima bu ta trabadja pa bu sta dretu, el sta na ospital el meste nhos ajuda. É ka dinheru mosinhu. Abo é ser umanu tanbe. Ma pa nhos kóre tras di mudjer ku tras di kel otu kusa, ku tras di mérda, ku mintira, ku kel kel-la. Un monti ka krê trabadja tanbê. Ta pera sô pa múzika. Nhos ama múzika sa ta da. Ka mi N ten bóka di pa ten un monti ku ta se kasa nen sereveja ka ten na jilera. Ten un monti ki ta dipende di nho ku nha. Si dinheru kasa ka tene, ka ten nada. Nho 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 pensa nho ta ngana di ki jetu? Es ta un monti ku rapasinhu la nsin tudu rebentadu ka ta bai ka ta konsigi fase un kusa ki bali. Ten un tanbe Un kabesa largu tanbe ki fladu un koitadu ka prontu ta kanta si mutu fin ta fladu ka bai ma tanbe skesedu dun bes mosinhu mosinhu si N fla nhos ma na mundu li ma Dios ka ta durmi mosinhu kantoris kenha ki fika ki fika kulpadu mi go si nhos ten konsiensia sima nhos fasi kes na kel festival li N sa ma nhos ten tenpu tenpu pa nhos ba linha d'agu o tenpu pa nhos ta pa nhos ta djobi 3 ku 4 mudjer pa nhos subi riba pa nhos ka ta intxi kadera ki nen di nhos dintu kasa nhos ka ta kume dretu mi N ta da nhos kusa pamo ami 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 é sima nhos, é sima nhos ta fase ki N ta kre fase tanbe. Nhos un monti. E mi sta studio pa N grava Nelson. Ah, ok, ta bon, ta grava. É por isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu. Nhos, N sabe ma tudu kantor ta kre sta riba la. Mi dja N ba festa, N ta festa ku tudu kantoris, ta pergunta, algen sta txeu, algen sta txeu, algen sta txeu. Si ka sta txeu, ta dueu. Má nho ka ta skese ma un di kes algen ki sta la é kel algen ki sta na vida ô mórti oji, ki sta li ku dór, ta ta meste nhos ajuda tanbê. Pamodi el tanbê ta partilha nhos múzika pa nhos subi riba, pa subi pa nhos subi riba la. É kel la. Mi N ka sta ta faita nhos nau. Ami N ka ta fla ke ki é verdadi. Ten algun kantor ki ten pilon di kasa? Ten algun kantor karu es ta tene, ma karu é sô di família, ka ta ten karu nau. Algun kantor bu ta oia ku un kusa ki bali kauverdianu? Na Brasil bu ta oias, bu ta bu ta oia kel ki ta ten ku mason, ku kasa, ku karu, ku bisikleta, ku tudu kusa ta sai ta djuda kunpanheru. Ma anos nau, anos anos nen kel kel algen ki mas ta partilha Nhos oia li o, pa N fla nhos un kusa, algen ki mi mas N ta partilha si musika i algen ki ka ta partilha nha musika. Ma aves tanbe ta dizorienta pa otu oia, Deus é grandi mosi. Ami sima N ta oian li, ami di kel jetu, ami N ka ta, ami, ami, ami N ka ta nkosta ningen pa N subi na vida. Ami N ta subi na vida ku nha boka, ku nha brinkadera. Si ki N ta subi. Ami N ta fla si nhos kre ganha dinheru na musika, nhos ganha na musika, nhos rasa, nhos pidi Dios, Dios ta nhos ka nhos ta fika nhos ta afronta algen, ah, i partilha nha musika, bo di bo di meu ta partilha? Mo, N tene un monti kusa ki sin ari oki N fla otu omi ta ba trabadja na obra. Mi ki fla. Ami N ka ta fase ma mi N ka ten ki kausan di mandada no. Ami, ami N ta pidi nhos ki nhos ta pasa sima ken? Sima kel minina, sima kel minina ki mininu duenti pa mori. Inda ta kanta si muza pe bai ka bai. Pamodi nos, nos é mau. Nos ka, bo munti kantor kabuverdianu. Nho ka ta munti kantor kabuverdianu, bri si ta dizaparese, ta munti kantoris na tenpu di Gil Semedo ta perdi. Nhu sabe pamodi ki ta perde? Dios ta pui ta perde pamodi munti runhu, pamodi munti kantor. Djoli, ami ta dan grasa es ta kanta, N ben la di getu, la di baxu, mi N ta txora, ma oxi es sta li di riba. Ma sta algen ki ta meste nos ajuda, é ka so ku dinheru nau. Dinheru pa nhos kunpra merda, nhos ten dinheru nau? I fladu ma mundu sa ta debe i ka ta paga. Nhos pensa ma ma kes tenpu li ten ami nho pensa ki ma mundu di makaku nsi. Esi ki nhos sta timenti nho nu ka mori, nho ka sa mo ki nu ta pasa. Oxi nhos sta riba, abo nhos abo nhos ka sabi di di pontu. Bu ta oja artista kauverdianu ku algun kusa? Artista kauverdianu é so ku kaisa ku ropa ku ta kes kusa. Algun pode ku un ponta karu ma sempri ta ta rabenta. Ten mas di 5 ki te karu rabenta, Dios pudi rabenta moku pamodi es é runhu. E ta skesi. Di undi ki es ben? Ami N ta fla nhos, ma ami N ta fla nhos verdadi, si nhos ka kontenti, mi go, mi N ka ta mura ku nhos, nhos ka ta da nada, N ka ta debe nhos, i algun N ta debe-m, mi ta N ta debe tanbe, N ka sa ta paga tanbe, e kuse mas, mi é omi, mi é pa nu kontra kunpanheru, pa nu toka kunpanheru anti ku tiru. Ami inda dinheru N tene inda, si nhos kre sabe, ki ta da pa N kunpra tres, kuatu pistola pa N toka nhos dianti. Nau, mas di ki si N ka pudi kunpra. Sta un monti. Ki ka bali nun tiston. Bu ta txas pur isu ki N ta sanha ka misti manda-m pa N partilha. Ten un mar di sax. Nelson, dja N fase un vídiu ki tene kuazi meiu milhon i kel-li kel-la bu ta pô nomi di nha múzika. Ba pô nomi di un muza nturatxa kadera. Kala mos ki sta na ospital ki sta la tudu rabentadu pamodi bu ka ta ospital bu ta djobe bu ka sta na Kau Verdi bu ta ku bu ta bi. Ami N ka ta spera un vídiu di nhos minis di praia. Kes kantoris ki ta da pa ki ta da pa naris npinadu. Nhos kume ku nhos fase vídiu nhos manda-m pa manda pa tudu mundu pa mostra-s kes birotinhu ki es ten la pa manda-m mudjeris di Kau Verdi kes omi ki ka ta intxi kaial kes ki ta kre deta ku dos mudjer di un bes pamodi es é un munti N tene un restu guardadu ta da-m é santu ke di kela ke di kela ami N ta fla frenti nha mudjer pamodi nhos ta konta mintira é ka nhos é ka sima mi mi N ta papia klaru mi N ta papia klaru nhos di runhu N ten nhos N tene N tene N ten serka di un oitu. 8 ki é fanadinhu ki N tene guardadu pa mostra nhos. Ami aki N sa mantinha kusa pikinoti, N ka ten mostra petu gros pa N ben da pa kel-li pa N da kel otu, otu ka ta papia ku algen. Tanbe aki nhos ta dixi kaira atras é sima rasta kaira na txon. Ami, ami N ka meste nhos. N ka, ami tudu mes, N ka sta na trabadju ma tudu mes ta entra na nha konta 2000 i tal. Tudu mes. N ta panha dispensa, N ta panha fis, é konta justu, ka ta da nen pa N paga dívida ki N ten. Ma omi si, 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 si N ata riba, N ka pagau pa N ka ten, N ka sta pagau pa N ka ten. Mi N ka ta fika ku fomi pa N pagau. Kes fanadinhu ke teu tu é otu ku uma riba grandi ta da soma kili kila kila pa por si gosi ta bi so kaisa largu. Tanbe se ba é bom pa nhos. Ten un monti ki ta ben kanta N ka ta odja es. Ah di ki jetu ami ka meste txeu, meste só ku ben pa li. Ku ben ka meste txoman. Ami si meste kontratu N ta pagau bu ta ben. N ta pagau bu ta ben, N ta pagau bu ta ku ami. Ma ma nada. Es é só mau. É só mau. Por isu ki monti des ka ta ten nen un karu ku un kasa. Nhos perguntan un artista kabuverdianu Ki ten un kasa, ma es ta ganha. Yo, se, se ba ki fla 15 mil euro pa un show, 15 mil euro ta da pa, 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 pa intxi kaboku. Ma, ma, pa mes tene. Nen kasa di mamai ku papai, tudu, tudu rabentadu. Mi nka meste nhos. Ami nga ta fla nhos pamodi nhos, nhos é runhu, mosinha. Ta duen. Aki bu odja, nos ser humanu, la Cabo Verde, mosinha, sta na festival, mos sta na festival di des, dintu Pico Txala Grexa, dintu Somada, oxi sta na hospital, mosinha, e ba trabadja. E ba trabadja, ba buska pon di mininu, peka di pina di ningen. Ma nhos ka ta bai. Koitadu panki ki ka ten nada ki ningen ka ben ku Europa inda. Bai ti txiga fasi un video. E ka fasi video pa bo fla mi ki fla pa e fasi. Ma nhos ki tanbe ki ka ki ka nhos fasi pa nhos ganha fama no. Nhos fasi nhos konsiensia. Nhos fasi pa kel pa kel pa Zé Luís Manuel Ramos. Ah mo la di Merka pa ma responde mensagem ten fla gosi pa fasi video pa di mosinho rapasinho tene 3 dedu kebradu. Nhos ta oia ti na papia, u ta klama e ka pudi papia. Ami N ta fla, pora, tudu kel artista ki nu konxe i ki nu amiga djuntu, N ta txoma, N ta fla, rapaz, nhos pasa la, nhos da un mural, nhos é sima nhos fidju manhan tanbe pudi panha asidenti, tanbe si nos ajuda, é si ki bu pai pudi panha, é si ki bo pudi panha, é si ku kai pudi kai di palku tanbe bu kera denti, dja nhos oia na un palku, N oia mos ku luna riba txada kabesa ki fla sta na ospital, ma nunka ntor ka ta djobi, da riba txada kabesa! Sta na hospital, ningen ka ba djobe-l. Kuluna, 114 kilu riba kabesa. Ma kes kauverdianu fofokeru li, kuluna ta da na kabesa, nada ka ta fase. Ma ami, so da na kabesa, di rabenta kabesa gosi. Rapaz, mi sta ma nhos fika kontenti, mi igual amigus. Ami nhos amigu na mesma. I mi nta atxa ma nhos ten ki ten mas konsiensia. Si nhos xinta nhos rapara, pamodi ki nhos ka ta ten nada. Nhos ten bon kaisa ku kamisa, ku bon video clip sin. Ma dinheru na konta é poku, pamodi ki nhos karu ta rabenta? Dja un es são 8 ki karu dja ka rabenta moku. So maldadi. Nta oia ta ba festa, otu algen ta pidi tra un fotu, ka ta ka ta tra. Otu tanbe ka ta tra pamodi ta fumadu. É kuse mas? Nho fla, nho fla ma nha ta konta mintira. Tudu ta fuma, é kuse mas? Fla un ki ka ta fuma la, nho fla tudu, se dinheru é so pa kila ki ta bai. Nos tudu nu ta fuma, prontu. Nos moku nu ta fuma. Só ki nhos ta fuma más txeu. Nhos xatia. Si N ka fla si nhos ka ta atxa ma es nos tudu nu ta fuma. Moku. Ki ka ta fuma é só ki mi N ta ku Fernando ku no mai ku no pai. Ma ku mai ku pai é más di 200. É kuse más? Nhos fla ma N ta konta mintira. N ka tene ami N ka ta fla nhos, ami N ka ta fla nhos di konsiensia linpu. Mosinhu ka mamãe fla ma fuma, ma eu tenho tempo. Quem que tá fumando cigarro tá fuma, tá, tá, tá da imediato, tá imediato, é cocaína que tá da, é tá injeta, que tá injeta, é zequinha que tá chupa, é muitos tipos que tá fuma, assim, eu bem acho. Que que acha mal, ele é meu problema. Que artista que vai subir pago sem sem combo cabeça. Meus flancai. Só com dizer. Para morrer fazer corda. José que fla, me para casa corda. Só que lá, que que meu flancai go. Jorge Neto que amore? Não. Kai kabuverdianu ki ki si ka konpo kabesa sui palku. Si ka ta un sereveja, un sereveja ou un whisky, e kual? Nhos pensa nhos sta na na Merka? Nhos é merkanu, nhos ka ta txiga se pé nen ta mata. Nhos ta txiga na pé di mufinu. Sabe ki mi ta fla nhos kel-la pamodi e txupunti nkonta. Tudu mundu dja sabe. Ku mudjer ku tudu ki fari igual ku mudjer nau. Ku mamai ku tudu, ku papai ku tudu. Bo kel-la é kastigu, bo kel-la sta na agu. Nha kuzê? Nhos ta obi algen na ospital ki el ta meste nos ajuda, nhos ka ta bai pa nho bai pa nho pa nho ba mostra ma nhos é nhos ten kurason. Nhos é runhu propi. Ka nhos bai nau. Ka nhos bai, ka nhos bai. Ka nhos bai. Ka nhos ka nhos bai. Ka nhos bai pamodi nhos é ka ser umanu. Da ki nhos da kabesa na txon di palku nhos ta nhos ta fla pora di ki jetu e fla. Sta un monti ki tra musika ultimus tempu li sin. Salamin ta da bara mesa. Sta un monti ki tra, ki tra, ki tra múzika propi. Ka ta pasa di 100 mil. Ka ta txiga propi. Úniku ki ta txiga é kel ki sa ta manxa ta pabia na si vida ki é Soraya Rama. Soraya Ramos se ka ta namora ku nha primo Arcondizia. Arcondizia no, Arcondizia kel la ka ta pega te modi. Arcondizia é sima e fedju la. Mi tanbe nunka N ka djobe na xou, nen N ka ta bai por la. N ta fla klaru, N ka, no, N ka fla, N ka ta fla ma N ka gosta del, ma mi é ka, é ka nha praia. Dadi un bes ki ben pa li, ki a ta finji kes omi fedju la ku, ku boka largu sima katrapila la, N a ta fla! N ka gosta di bo. E kuzê más? Ben kanta la Lenox. Mosinhu, nho ka konxe kauverdianu, mosinhu. Mosinhu, nho ka konxe. Ami N ta fla nhos, nhos é ka nada. Yo li pidi Deus pa ka pega na bia, pa so bia eu more. Ben kanta di banja dura. Ka ta papia ku algen, ta ben da kosta N ba un bes. Mi si múzika N ka ta obi, bu xon N ka ta bai. N ta kontra ku bo si N fla ma N ten pa mãe di Deus. É kuzê? É fixe, mi pa mi não, mi bai pa fala kos, es manti fatela, es manti fatela, N largas pa la. Nunka nho ka obi nta obi si múzika, nunka ta fala, ami si N fla ma N ka gosta di, ma N ka gosta del, ma si, ami si N fla ma N ka gosta del, ka pamodi ma N ka gosta não, mi N ka ta obi si, não, N obi si múzika di, e tra múzika é ku, é ku mos di Luxemburgo li. Salamita da para mesa, e ten kuazi un mes, ka ten nen 90 mes, sima mi di meu. É kuzê? N ta fla verdadi, é kuzê? O atxa mi ta tra un tenpu pa obi koitadu la ospital, e ka ta bai. Se bai musa ta ta tudu kes ki sta li N ta pidi Dios. Si bai, se musa ta txeu milhor, ma se es ka bai, ses musa ta ba so pa tras. Kel-li mi ke ta pidi tanbe, pamodi nos tudu nos é ser umanu. Nhos oi na meiu di orta li, sen kamisa, ku bariga avontadi. Nhos ben panha-l li si nu bata ku meio tiru. Ben ka liga N ka ba mas. N ka ta bai, ami, ami N ta fla un kusa, ami N ka ta arrependi di nun kantor nau. Ten un monti kantor ki N da, ki N pega na mon, N ka ta pega mas. I tanbe, ami ke ki N ka ta fla li, N ka sa ta konta mintira nau. Ami N ka ta, N ka ta, dja ben li mas di 20 bes. E staba li propi, N pul na ke xou, N ka bai ke xou. N fla nau, memu na ke xou ki staba li, e pa N staba N txomadu, N ka bai, N fla nau, N ka sa bai, N ka sa bai. Ami algen ki ki é ser umanu ka oferese sima mi nha frenti nha frenti nha frenti Flavio nta blokiau gosi nta mostrau si si N kontau ku mintira un papel na bu vida ki sta li e ben kanta li mi N kre baba so pa N tra un fotu ku el ma dja dura dja e na kel manera ki el sta ku fama inda na kel manera inda ki el binha primeru bes manti sima ki mi é ka kauverdianu nunka mas. Nunka mas dja ben kanta di kantu bes N ka ta bai, N ta di kama N ta pila nha gro, N ta bai tra kama Kuse kuse ki ten mas N ka ta faita ningen Mi N ta fla ki N ka bai di ami é sima sima é sima kel otu mos tanbe boka grosu di manu N ka gosta del, N ka ta djobe Nton N ka pode fla sima N ka gosta Es é ka umildi Es é runhu Ami N ta fla nomi pa omi Mi N ta kumesa fla un dia ki kabesa N ta fla tudu nomi N ta fla moku kel ki ta da pa bazofu kel ki ta da pa kel li pa kel la kel ki ta da pa kel li N ta fla nomi moku. Ami, ami era pa senhor ki mi la di mato. Mi, mi é ka eski pa li não. E kuse, kuse, kuse kuatxa mes tem mais di ki mi. Que mais importante é vida ku saúde, es ka tem mais di ki mi. Que mais importante é vida ku saúde. Não, ka ta kona. Não, se fla, ar condizer é feio, ka bonito não. Que lá todo mundo sabe. Tudu mundu sabe, e ka bunitu nau. E pode ser go bon argen, ma e ka pa mi. Mi N ta fla si no, mi fika kontenti, mi di dizer, e ka falta e ka nada. Mi la di kel un bes, kel un bes el sabe kuse ki fla, ma es ta finji, ma es ka odja, ma es ka odja. Nunka N ka papia, e ten na 2018. N fla, mi pa bo un argen, nhos kustuma na nha vida, N ta pui si musika, N ta pui. Ma e ka pamodi N ta diseja-i tudu, tudu tu bon, e ten si parti bon, ma so ki mi ku el nuka, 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 nuka tapa. Es ta da tudu ma es e midjor. Midjor ki, midjor ki mi e so Dios ku pui na mundu. N ta fla, es é ka umildi, ka, ka, ma ta, ta, mosinhu, korida di buru nobu ti metadi kaminhu. Mi N ta pidi Deus pa abensuas na ses karera, pa es sabe di ses vida. Ma N ka sen fla mi é más bunitu ki mi nau, más bunitu ki mi ka nau. Sera mi si, ami si N ten fama sima algun di la nsin, N ta konta verdadi, pa N ten 14 suguransa, so, so mudjer. Senti tal so so mudjer so so omi. Mi verdadi é pa fla. Ami n ka ta fla nhos. Ami n ka sta konta mintira nau. Ami n ka sta ta konta mintira. Nho djobe. Fla si kel-li ta kume. Fla si kel-li ta kume go. Abo, abo. Olha, n sta ben intxi saku milhu. Ake ben Luxemburgo pa ndas pe kume. Ami, ami n ka se kolega. Ami N sa ta fla verdadi. Ami N sa ta fala verdadi. E ku tem mas. Ami N sa fala verdadi. Keli mama puna gileira pa N guarda. Aki nha tro, aki nhas manu ben di verdadi. Pa N das pa e kume. E ku tem mas. Ami N ka, mi N ka, ami N ta fla mi, ami N kumesa fla di un pon. I kaba mi, mi nem medu nho N ka ten. N ta fla nhos klaru. Se mama du ke ta bai mi tambi N ta bai tambi. Dinheru N ten. E ku tem mas. E ku tem mas go. Porque nho pensa, nho, nho zói li, ó. Más tristi é pa N finji ma N gosta di bo, ki N ka gosta di bo, N ka gosta di. Tal di kes ténpu ki el fazia un kusa fatela, nunka más. El é un algen ki sta fora di nha kaminhu. Mozinho, un spiga milho. Mozinho, un spiga milho sta pa N ter Zeka Diabu kunpridu, ma kel li go ma grandi ki nha Zeka Diabu go. Credo! Mozinho, nhos odja uma tonodi ki milho li. Hat somada! Al kondu dizê, só obu ku pode ter más grandi ki di meu. Má bo tenpu di muka ku dje. Yoli, ya, ten, ten kel, ten kel mufinu. Ya, nessa ku ta fasi vídeo si, djo sabe, artista di nos, ka ka um tu papia mal di artista. Bo ratxa kadera, bo usa kuadran. Bo kre pa N manxe pa N partilha bu múzika, pa N manxe pa N ladra pa bu subi na vida. Ma ta sta un algen duenti ô N ta meste un ajuda ô N ta fase nen parabéns bu ka tra N ta fase nha múzika, nha múzika N tra nha múzika ma bu ka ta partilha. Palhasu di merda. Ba tranka eru intu ratxa kadera. É kuzê mas? Ah, ta partilha bu múzika. Ah, partilha bu múzika ratxa kadera. Não, e já a mim tem que ter só bom fala de, de cantores, pamodi cantores ku se cantores é nha mãe ku nha pai. Nhos ba tranca dedo. Nhos un resto, nhos un resto também, nhos de nhos ata parse um pra um será bem lindo, só pilão de milho. Milho tá aqui. Não, moço, que ele vai pôr na geleira. Pa manter nhas amigos, nhas amigos, grande nhas amigos que tem panhã de Portugal, nha amigo cantores, nhas amigos, nhas fãs que tem panhã. Também tá firme, não tá nheme. Mas mocinho, tem cada espiga milho. Kantor, nhos pensa ka ma mi ma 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 mi é kes tipu di omi ki ami N ka sta li pa lixonxa nhos, mi N sta li pa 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 i sima sta li. Nhos kre subi na vida, nhos kre tene bon múzika pa subi, nhos kre sta brabu, má tanbê nhos ka sabe ma nhos fan tanbê avé ta sta na ospital ta meste nhos apoiu, ma nhos apoiu avé ta ten kel fan ki ta ki oia nhos ta kre ta fla si pô N sta duenti ta ta kantor nha kantor prifiridu ba djoben ma kila nhos ka ta fase. Kila nhos ka ta fase. Ma si era kapiton ki staba, si era, si era Zekinha ki staba la, ki es ta staba la un tras di kunpanheru pa e bai. Nha sabe, nha sabe, pa un mudjer ka ta bai obra pa, pa, pa kai di obra. Ma mudjer tanbe ka ta trabadja tanbe. Mudjer kuzê ta fase? Mudjer, mudjer si odja mudjer ta trabadja, mudjer nada ka ta fase. Mudjer tra ma durmi. Mudjer, djo se, se é un mudjeris ki sta na ospital ki ten, ki ten kel Zekinha doxi, kel minis e kabelu kunpridu. Kel minis ki es ta pui na video clip dja staba la, dja staba la tudu es ta ba djobe pa sta di hospital pa el da kobu. Kel es ta bai komu go e omi sima es Zé Calhau ma grandi ki es ki sta la ta meste ajuda es ka ta bai no. Es sta un monti ami N fasi video N fla nhos so pa es fla ma es ka tene tempu ma si N fla nho ba toma ba kontra ku nha amiga la somada la kili kila ku na foto tudu ta fika dodu pamodi tras di kapiton es sta ku kes fanalinhu ki es ten la sin sima nho pensa ma Dios ta da nhos trukus e fama Es é ka diabu grandi, é dinheru, é tudu kusa. Nhos pensa Dios ta nhos. Dios ta dan, Dios ta dan kel sima N ta papia pa N djuda ken ki mesti. Dios ta dan kel mural sima N ten li sin pa N sabe di nha fidjus. Dios ta dan Zé ka diabu tanbe pa N da ku kadera ki N pega pa ningen ka papia. É kuzê? Dja N ben, nho ba fla, nho txoma, nho fla ma N furta midju. Kel midju li, N ta bende, N ta bende la es pa, N ta bende kel midju la la es pa, pa, pa N djobe djuda pa kada pasin. Pamodi djuda algen ka sa ta da. Tanbe un monti kes algen ta mati mo sin tene lista 58 algen ki toma nomi pa manda dinheru ningen ka sta obrigadu manda pa pidi nomi 50 i tal pesoa si tudu pu 10 zeru rapasinhu la ta nbarka rapidu mas so 3 ki manda inda no ta intende so 3 pesoa ki manda nau ten mas un pesoa tanbe ki manda ki N ka ba tra inda ma nomi ki N toma di sabru pa oxi Abo nhos ka sabe ma mi N ka ten medu di papia? Si nhos ka pode djuda, si nhos ka pode ba djuda un algen, ka nhos ta txoma-m na tilifoni ki N ta sta okupadu pa nhos ta fla ma nhos ta djuda ki nhos ka ta djuda. Ok? Ok? Da tudu ki manda, ben un dinheru di Algarve, ten más un mos ki da tanbe di Luxemburgu, el fla pa N ka fla nomi, ten más un mos tanbe axu ki é di Purtugal, é 3, 4 pesoa. N tene papel tudu la na kasa. Sta más un tanbe ki manda-m tanbe, ki manda-m tanbe, mas mosinhu so sabru ku oxi. Kenha ki kre manda dinheru so pa ken ki sta na Kau Verdi. Sta nunbru tilifoni la na nha tilifoni, bu ta txoma diretamenti pa el, bu ta djobe-l, bu ta bai bu ta fase un vídiu, bu pode manda-m, N ta odja, N ta odja ma bu ten kurason. Ka bu fase pa bu ganha fama nau, fase pa bu sinpatidadi, ka bu fase pa fla nau, dja bu fase, fase pamodi bu xinti ben, pamodi manhan bu pode meste. Kantores, N ka, N ka ta fla nhos, mi sta na nha brinkadera kel-li ki N fla nha, si N fla di fuma, tudu ka ta fuma, ma maioria. Nos tudu nu ta fuma. Mi N pode N pode fuma zekinha, tudu é na boka. Ten omi ka ta fuma, ta fuma kel dia. É mintira ou verdadi? Sta omi ki ta fuma padjinha, é sigaru, é birbidjaka, é é otu kusa. Si nhos atxa ma papia mariadu, nhos prubléma. Ken ki atxa, é fasedu pa fase. Si nhos fase, nhos fase mi go. So tanbe ka nhos dexa pon di mininu faita. Pur isu N ka ta fla nhos, Nhos ten lugar li, kel li sin mi ya ta seka. É pur isu ki N ka ta fla nhos tudu, nhos tudu, ka nhos fase. pa nhos fika dretu. Ma nhos tanbe, si nhos ka ta manda dinheru, nhos ka ta manda nada, ka nhos pidi ta manda mensaji, ta papia txeu, ta pidi nomi, kel kel-la, ta manda nomi, si nhos ka ta manda, nhos ka nhos meste pidi. Kenha ki ta manda, nhos manda, nhos djuda, nhos fase un kusa ki nhos ta xinti dretu. Si nhos ka ta manda, ka nhos pidi nunbru. Pamodi mésmu N ta fla konpas, djo más di 20 algen dja toma nunbru, el ta fla ku ke speransa ma mi ta mandadu kel kusa pa e djuda. El fla, nen kume dretu el ka sa ta kume, pamodi kume na ospital ka ta dadu dretu. Si nhos si nhos rapara ki nhos é pai, nhos é mai, Nhos ta oia ma rapasinhu la sta tristi. El fla ma el ten 3 dedu kebradu, 3 dedu kebradu, ma el ten más un brasu kebradu tinda na, na kuazi un mês. Dia di oli ta fase un mês. El sta la el ta meste nos ajuda. Monti é so bazofaria. Ah ki nhos bebe tanbe ki nhos tranka nhos droga na kadera. Un monti ki txoma-m ta fla, Nelson, N ta manda-u 100. Ami N ka fla pa bu manda-m, ka N ta manda. Ah ku ta manda? N ta odja. Ku meste fla N ta manda-u 100, kel kel-la ki N sa ma bo 100 eru bu ka tene. Ami N fla 5 ku 10 ku 20 eru. Si bu pode manda. Ten algen ki ki oia vídius ki ta sta la Merka e manda dinheru tia txiga. Ten minis di di nha primas dja txoma na tilifoni. Ten algun kantoris tanbe axu ki txoma na tilifoni ki ka ten tenpu fla ma ma ki txai tenpu ta bai. Mosinhu ka nhu djobi tenpu so pa bebida. Ma si fladu gosi mi sin kontra ku mi riba praia gosi mi sin pa nu papia na asuntu di xou pa N dau dinheru ta da ka txeka eru ta bai. E pur isu N ta fla nos sin ningen ka sta obrigadu dju fasi nada ki bu ka kre. Si bu ka kre ku fasi ka bu fasi. Ma ka bu fla ningen mo a ta fasi un kusa. Pamodi mi filimenti N ka fla-l tudu kenha. Pamodi si N tra tudu fotu di print di konbersu ki algen manda-m, é txeu dimás, é peransa txeu dimás. Ami N sama tudu ki algen ki fla-m tudu é bazofaria. Tudu bu ta fase pa la bazofaria. Sinhor, kel-li é ka bazofaria, mon sinhor, kel-li é un kazu. Pamodi algen a ki kai di prédiu, avê bu pode o kel ki bu oia kebradu. Ma ta ten kel, bu ka, nho ka sabe ma algen avê sta panha asidenti. Bri ta fladu dja morti te dentu rabentadu, nho ka sabe. Kel-la ki N kre pa nu junta mô pa nu djuda. Dentu da Amérika ten ku poku. Ami ka meste ningen pa N fla-m otu fla 300 eru. Abo ka ta ganha, abo ta ganha 30 kontu pa mi bu ta bata papel na na 300 eru. Bu kre fla mu ta mu ten koraji di tra un menti trabadju pa pa u ka bibi grogu, pa u fasi un kusa. Ka mi ningen ka meste manda mensaji su ka ta manda. Bu ka ta manda. Mi dinheru ka pa mi, dinheru é pa el. Pur isu ki mi N disidi tudu ken ki kre manda. Pamodi mi N kre pa pua nunbru di konta. Ma el fla Nelson, komu el kantu ki el labanta, el lenbra na mi. N odja ma mi ma pur isu ki N ta papia, N ta sanha na kantoris, pamodi dja N da nho dinheru txeu dimás. El tanbe dja da nho dinheru txeu dimás. Dja da nho dinheru. Pur isu, oxi, mosinhu, kantoris ma pa ka ten 15 eru, pa ka tene 500 skuru la somada, pa nhos djunta nhos 3, 4 nho pa nhos bai. N odja un monti ta ta de dja dadu i i a ki ta fase anu ta sta la tudu djuntadu ta da bolu. Ma algen ta sta na ospital ka ta badu pa dadu sentimentu, pa pa da forsa. Ki no manhan nu pode kai, nu pode panha un duensa. Pamo, por isu ki N ta oia ma munti algen ka ta pensa na dia di manhan, ta pensa so na si karera. Sta un munti des ki tra múzika, múzika ka ta pega, ma es ta ten gana pa nu partilha ses múzika. Tudu ta pidi, ah, partilha nha múzika, nau pa i kel-li kel-la. Panha festa, oxi es sta na ospital. É un ko, ospital ku simitério é un ko ki nu ka ta kre bai, ma é di nos. Kel-la ka ten nen nobu, nen bedju, nen bunitu, nen feiu, nen riku, nen pobri. Mosinhu, si nhos atxa ma N ka ta papia rabesa, N ka ta koba nhos nau. Ami N sta na nha brinkadera ki N ka ta papia di kila kada si si artista tene kasa ku karu kila ka ten nada aver ku mi. Ami N ta pidi Deus pa N tene nha Zé Kadiau pa ta funsiona senpri, nha katxupa ku nha karni pa ka faita, ku kel forsa pa N sabe di nha mai ku nha fidju pa ka faita. O restu ki sa foda. Ami N ka misti karu ku kasa. Ami la kasa da praia la nsin ki sta la na zeru ora li nsin. Nha fla mi N ka ta konta mintira. Ami N ka ta misti kasa, mi N ka ta misti Zé Kadiabu di meu ki é buru na txada pa pa labanta pa tudu kuma N kuladera ku karni pa ka faita. Karni ta faita, N ta furta baka, N ta manda kume. É kuse mas? Kel lul li pa ka faita, é kuse? Nho ki sta na Kau Verdi, nho sta di féria? Nho ki sta di féria, nho tra un tenpinhu. Sima nho sta kore tras di minis, di minis katorzinha, nho tra un tenpinhu tanbe, nho, nho panha taxi, dos eru, nho ba riba praia. Nho panha taxi, dos eru, nho ba riba praia, nho bai, nho txiga, ten bizita tres ora pa kuatu ora. Ten bizita 3 ora pa 4 ora. Ó, ta intende? Ten bizita 3 ora pa 4 ora. Ó, intende? Ten bizita 3 ora. Ten bisa 3 ora pa 4 ora. Mosinhu, mos, nitu di 3 ka ta txoma pa si meta jubi mos, pa un kantor sona inda, sta si. Ya, algen ki txoman, algen ki txoman. Mosinhu, kalor sta ki N ten nha pansa. Oi, mosinhu, oi, oi. Mosinhu. Não, nisso. O cara, se o cara ajuda que mos com 10 euros, que eu que eu txoma na telefone nisso. Feiticeiro. Mosinhu, a sério, quem é que está na Cabo Verde, nho ba, nho ba djobel, nho ba, nho ba djobel. Quem é que é me que conxi mais médico, nho fla pa, e pa opera aquele dedo que tem, que esse dedo que mexi pro gesso, pa pui. Pa mocinho, a mim tá lembra lá Cabo Verde, da topada. Mocinho, intriga dinheiro, mocinho. Se o cuidar nem se a cadeia ka ta levanta. É por isso que fala mocinho. Imagina, ele tem até ele tá faz, ele tá faz, ele tá faz, tem 5 dias para fazer um mês no hospital, ele tem um braço quebrado, ele tem braço com ferro. Eu vou pensar que eu dá um maneco, eu. E, e ele tá desconcentrando. Gosto, que ele é um morto vivo que está dentro do jogo, mas crente eu, crente eu, mas também tá chupa e grogo, um sério, Mocinho, por isso que eu tô falando, eu sou ele. Assim, nós que está lá, imigrante, nós moco que está lá, está alguém lá Cabo Verde que tem dificuldade, também, mas vai te chegar vai ouvir. Tem canto alguém que vai ouvir que quer que para meu nome, tem alguém também que fala mas ajuda que meu nome. A mim tá falando no estudo, mocinho, eu vai trabalhar na obra acima no estudo. E também está um mundo de rapaz de gelado, de pico, de que essa zona. Nunca tem coragem de chuma para cima a, a mim tá pedindo, Deus tá que eu tá cai. Boa que tá pega. Não, você é diabo que lá que tem no mundo, mina. O que lá se Fernando cada aqui minta com em mundo, que ela também se encadava com o mo burro na chat sori baza em Europa. Pronto. Verdade é para falar. E, mocinho, a sério, a sério, não faz quem é que quer ajudar? A mim não sabe nem a brincadeira, mas que as coisas que um papel cantor, se tudo é verdade. Para morrer, a mim sabe que você quem está fala, yeah? Às vezes não pode falar com coisa que esse cara gosta, mas é que mentira. É que mentira. De aquele que me papel, se fica contente, é que mentira não. É que só boca que está fazendo, não. É que ele é um, é, é um, é, é, é um castigo que está no mundo. Para morrer, corre, não pega, xinta me pega, então já xinta já pega. A mim cata fala, se tem muita alguém que naquele dia que me faz vídeo, me faz vídeo, acho que na quarta-feira passada, tá chamando, tá afrontando no telefone, manda nome, manda nome, tá mandando nome, nenhum que tem coragem. Alguém que pede, que pede nome, que, que usa, quando que tá pedindo nome, está na cola e manda. A mim casa fala ninguém, pa, a mim faz vídeo, nunca faz vídeo, para não ajuda, para não salvar uma vida. Pa, Pamodi, se é vídeo de um alguém que vai furta, que dado pancada, nunca se tem fazer vídeo para aquela mesmo e ele também se ajuda para nós tudo nunca merece morte. Assim, se é um vídeo que um, um alguém vai buscar pão desse filho, é que está na criminalidade, mesmo não faz que vídeo, quem se nós é cap, nós é esperto, nós está nós está para a conversa. Nós esperto, não está porra, tudo que é homem que está lá, está a trabalhar na obra. Não não tenta ajudar ele, não que está de Europa, de França, Portugal. Não traz 10 ou 20 euros, 5 no ajuda ele. É pouco a pouco, se tudo, se tudo que é alguém que está seguindo, que é 18 mil ou 30 mil de seguidores, se tudo por um euro, mocinho, ele está apanhando um bom jura, mas ninguém está não. Sempre alguém está vendo, tá vendo no comentário, está falando, está contando mentira, está vendo mental, está vendo com a sua cabeça, aquilo que lá, cima que não nunca tem coração. Mas entende? Cima que não nunca tem coração. Gosta de cair de obra, gosta de ensino, está lembra mesmo se ajuda. É por isso que está nós também, nós irmãos que está lá também que também se ajuda. Não nos ajuda também com aquele pouco que não tem. Mas para ninguém que tá de trouxa, para mim tá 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 manda, moço, tem mensagem. Últimos tempos ele recebe tanto mensagem, tanto mensagem, tem que encher de falar, porra, mola, mola, tem alguém que gosta dele não. Tem alguém que está fazendo troça, mim tá falando um resto de troça que tá fazendo. Um resto é troça, um resto é troça. Tá falando, claro. Me tudo que aquele alguém que manda mensagem, tudo, tudo que ele que manda mensagem, tudo não responde. Tá falando, ah, não, tá ajudando, tá ajudando. A mim comecei flancando, tá ajudando. Lá que tá manda, manda, tá mandando o nome, manda, não ajuda ele com o coração limpo. Cabo ajuda ele para morrer, boi, minha fã, ou aquele que lá não. Tem moço lá América que, que ajuda ele, mas nem moço que fala comigo. Moço manda diretamente para panque, panque vai polícia, chega dele. Se o se o dá um curso. A mim não entende o que você fala Nuno Gomes. A mim tá falando tudo que está ali. A mim sempre me fala tudo que está ali. Juda é que só se se Facebook ali. Juda é que só com dinheiro se buca tem. Para mostrar muita gente também que tem. Não quer saber a culpa se o tem para mata a cabeça não. Se o se o está que ajuda que que conta mentira e também se você se se Facebook lá, chama ele para mandar mensagem, eu falei, como ele então dizer, vou melhor, não sei que ela Deus sempre te abençoa, que tá melhor, que tá direito, que você continua a ser aquele homem que boé, que ela também ajuda, botar em mãe com palavra. É para tudo alguém que tem, tudo alguém que tem. A mim tem cantos alguém que tá que que conhece uma cota sama que será que verde que chama ele que dê força, fala canto alguém chama dê força, tá falando bem ali, tá falando bem lá, tá gente fixe. Mesmo que as minhas amigos cantores, tá tudo lá com verde lá. N ta tene vontadi pa e sta la pa e fla si, Oi, ta e bu amigu i ben através di bo, i isu mas akilu, sima Panki fase. Nton Panki txiga i fla si, Djoli, mos na mi desdi ki N entra li N ka intende kuzê ki asuntu. Mos, asuntu é mos, dja N fase kel vídiu, dja sabe ki asuntu, asuntu di na simana pasadu N ata fase vídiu di mos ki kai di 4 andar la la Somada, e tene, e kebra. E tene uns seti kau kebradu. E tene tres dedu kebradu, ka puru jesu inda. E tene pe kebradu, e tene brasu kebradu, axu na tres kau, na kuatu kau. E sta la ospital, kondisons dja fraku, familia dja sta ku se modi. E ta meste ajuda, kenha ki kre judal, kenha ki sta la Kau Verdi, sta numeru tilifoni na nha Facebook, bu ta entra, bu ta atxa numeru tilifoni, sta dos numeru tilifoni la, bu ta txoma, bu ta, e ta fla ora di vizita, bu ta bai ti txiga. Algen la di Somada di fora. Dja kusigi, dja kusigi bai ti txiga la. N ta atxa stranhu ki algen dentu praia ka ten koraji, ma tanbe bu ka sta obrigadu bai. Ma si bu ka sta obrigadu bai, ka bu ben manda-m pa bu fla-m, i da-m nunbru di tilifoni, N ta bai. Nunbru di tilifoni sta na Facebook ku ami, si nen pidi-m. Ka nu fase, nu fase pa ningen, nu fase pa nos. Pamodi oxi nu pode sta dretu, manhan nu ka pode sabe modi ki nu ta sta. Ka nu fase nada pa nu agrada ningen, pa nu, pa algen xinti bunitu, pa bu xinti riba la, nau. Fase kel kusa ki bu ta xinti filis. Fase kel kusa ki manhan e pode fase pa otu algen tanbe. É kila ki N kre pa nhos sabe. Pamodi sima sta li. Un algen bondozu bu ta fase kusa, ma ka bu fase en troka ki nada. Fase un kusa di, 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 di bondozu di bo, manhan tanbe kel algen tanbe pode fase pa otu algen tanbe. Kila ki N kre fla. So ki nos tudu ki sta li, nos é tudu bazofu, tudu kel-li, no tudu kel-la. Mi N ta fla mo si, si N fla nho ma e ka ta meste, mo si ami, ami N ta kre pa N podeba, pa N podeba pelo menu pa N djudaba el ku dor ki el tene. Mo ti inda e ka operadu kel dia, yo tudu santu dia e ta manda mensajen. Onti e txoma-m propi, onti N ta durmiba, poi N sta kansadu. Si bu kre, si bu kre manda mensagem na privadu, N ta manda nha nomi, komu mi ki é responsável disu, bu ta manda, N ta manda pa nha nomi, bu ta manda pa li, N ta djunta, N ta manda-l di un bes. Kenha ki sta na Europa, mi ki é responsável. Kenha ki sta na Europa ki ba Kau Verdi, e pode bai ti txiga la. Pamodi mesmu mi N kre pa dexa nunbru di konta, pa dexa un senas asi, senpri mi N fla-m na nunbru di nha konta, N ka ta poi, pamodi mi N tene nha kusa di YouTube, N tene nha senas ki N ta resebe di di iventu ku suna, N ka ta mustura ku kusa na kusa di banku, mesmu N ten dos konta di banku, ma N ka ta mustura. N fla kenha ki kre manda korason linpu, N ta da nha nomi konpletu, e ta djunta. Si tene 3 amigu, 4 amigu, nhos ta djunta, nhos ta pui, ta ser taxa mas baratu. N ta manda nhos nha nomi, nhos ta pui na Western Union, nhos ta pui, N ta labanta, N ta tra kel folha di Western Union ki es ta da-m, kel folha N ten ku el, N ten tudu la na kasa. Aki aki N manda mos dinheru, N ta fla, N manda-u X, na kes X, e ta e fla-nu ki manda, ten algen ki ka kre pa li nha nomi. Kenha ki kre manda, manda mensajen na privadu. Kenha ki sabe ma e ka ta manda, ka meste manda mensajen na privadu. Pamodi ka tudu algen ki tene. Si bu ka tene, txoma-i na tilifoni. Sta si Facebook la e e Euclides e un kusa si Marta, nha. Nhos manda mensajen da e forsa. Ah ki Deus dau bu manda. Bu ntende? Pamodi N ka sta ta ben li sima ningen sta obrigadu manda. Pamodi munta algen ka tene. Sta munta algen na Luxemburgo li sin ki es sabe kela ki ku ta Ten un omi ki ta mora lonji, ma lonji. E marka nkontrada, e ben ti txiga. Abo kel é kenha? Abo xa-m blokiau propi. Kel é un algen ki ka ten família. Kel, kel, não, para di mensiona primeru. Algen ta fla-m Júlio ki mi N ta ganha más di ki bo. Maria Borzi. Ki ka, mosinhu Zói é un satanás dja ben li sin. Kel é un satanás. Kel é un odimoni. Ami N ta ganha na kasa tudu mes. É sima N panha asidenti. N ta kre pa e panha asidenti li, sima e panhaba la, pa e panha li Europa. Pa e kumeba sima N ta kume. Mi N ta ganha 2300 eru tudu mes. I bo bu sta preokupadu ku mi? Abo kuazi N ka ta sabe bo é kenha, pa bu sta un di nhos ki nhos sta tudu dodu, tradu di fanadu. Anhos parse ma nen di plástiku nhos ka ta bendedu mas. Abo dja N sabe bo é kenha. Nhos ka sai ma gosi ma Facebook mo ta abri ku numero telefone nton bu ta blokia bu ta blokia ma nta sai sima e boi e boi kenha bu ka sa ma ten pera ntxia kasa li nta mostrau kuse modi nta mosinhu nteni dos argen pa ben pui na Facebook ki sa ta labantan alebe es argen ki keli nhos ka ta kumi mas bu ta ntende keli nhos ka ta kumi mas nen na morti nen na morti bu ta ntende ami nka ofendeu bu ka sta obrigadu bu sta li no nga ta papia di argen ki panha sentra Kau Verde ami nka meste nada di ningen. Ami N ta toma nhos dinheru pamodi nhos, nhos ka ta da nhos kadera valor. Si nhos ka da dinheru, nhos ka ta kumedu. As risposta é sta li. Ka nhos ben koba-m li nsin pamodi sta algen ki sta tudu rabentadu la Kau Verdi, sima nhos fidju. Ka meste di no. Abo ka ten kurason, abo é merda di pesoa. Abo é un lixu di pesoa. Pur isu ki ku ta tomadu, so tomadu. Pur isu tomadu, so tomadu. Na vez di ba trata kadera ki sta ta txera mal, bu fika nhos ta nkasa nha kabesa. Abo kuazi N sabe oi kenha. Para N txega kasa li nsin, N ta sabe na numeru di tilifoni, N ta pui li nsin pa tudu algen odja. Mosi, no sta li pa N fla nho ma nho N ka fla nho ma diabu ten Ramundu. Mosi, nho ta faita ku un ruspetu li nsin. Ami, rapasinhu pidi-m ajuda, el entra na nha live, el fla-m. Kenha ki sta na Cabo Verde pa el é ka papia di mudjer ka papia di nada mas sta un munti N ta gosta N ta koba sta un munti besta ku tola ki sta li ki pensa ma meste nhos ta pensa sima sta li ma mi N ka ta ganha tudu mes ami N ta ganha na kasa mi na trabadju ku kontratu N trabadju di trabadju kel la é un odimoni ki sta li ami N ten idukason ami nhos pensa ma N sta obrigadu sta ku nhos. Ami N ka sta obrigadu sta ku ningen nau. Nhos, pur isu ki nhos un munti, nhos é lixu di algen. N ta txega kasa N ta sabe kenha, pamodi gosi li nsin, nhos ka sabe. Ami te YouTube, te na YouTube ta pui nha nomi na YouTube N ta blokiau YouTube, nhos ka da konta? Nhos ka da konta inda? N ta txega kasa N ta sabe kenha. N ta fasi kiston ti ki N ta pui si fotu na Facebook, ma ka so e nau. N tene un 3 pa mi N pega, ki manda manda algen pa koban algen, pamodi ami N ta brinka ku tudu algen. Mas korason ki N ten nhos ka ten. Ala amor na hospital ansi nhos ka ta bai. E ka ta komenta mas. E ka ta para nsa di live gosi di nsin ta fla nhos e kenha ke ke Maria ke Maria li kenha. Gosi tudu algen sta ma Facebook ka ta da pabri sen numru di telefoni. Ka ta da pabri sen sen email. N ta ben sabi kenha ke bo ke lixu. Ami N ka misti nhos. Nhos ka fla ma nhos ta matan na kasa kota. Nho pelu nkuantu nhos ta tenta matan N ata djuda kenha ke ata mesti. Pelu nkuantu nhos ta buska obu. Nhos ba kunpra na loja. Kel-li ki mi N ta ki da-m, kel-li N ta da kenha ki N kre. Nhos é lixu di algen. Ala algen li ta meste ajuda, nhos ka ta djuda. Ta fla ma N ba trabadja, bo kustuma da-m un bes? Si bu da-m é obu ku kunpra. Bo pensa ma nha obu é sima kes obu di rapás murutxu? Nau, di mi é ka di grasa nau. É ka di grasa, N ta da di grasa ken ki N kre. Má nhos restu nhos ka paga, nhos ka ta kume. Nhos pensa kuzê? Nhos pensa ka ma nho da-m kumida? Ki da-m mama na petu é ki minta. Ki mama na si petu é ki minta, é ka na nho mama nau. Nho mama N ta txoma nen tudu kes mama moli ki nhos tene sima korda la. N ta sabe é kenha, N ta sabe. Gosi, ami, N ten tudu kel manera di sabe la tudu. N ten tudu manera di sabe. Pur isu ki ami, N ta sta na nha live li sin, ami N ka ta faita ningen, mosi. Ami N ka ta faita ningen, N ta sta nha brinkadera. Ami, uns tenpu, N staba, N ta da, N ta da-s obu atoba, ta pun so na prubléma, ta leba-m pa kasa kóla, leba-m pa li pa la, ta fika ta amiasa-m. Gosi, N pun, N ta na lugar. Ami N sta li, ami kan, ami, mos, N ka konxe-l nau. Mi mos é di nos, nos é di mesmu zona. E txoman, e manda mensaji dia 10, e panha asidenti dia 12. E sta la na nha live sta la. E manda mensaji e fla Nelson, mi kantu panha asidenti ki N korda, N pensa li na bo, si bu pode djudan, bu djudan, pamodi mi ka primeru bes ki N djuda no, mi N djuda, dja N konsuma djuda. I mi N ka ta djuda so na boka no, mi N ta djuda ku korason linpu. É por isu ki mi ta da-m kabaku di un munti ser umanu ku ta oia klaru ma ka ten korason. Memu aki sta na live ki nhos pode ben koba, nhos ka ta koba. Nu sta li na un argen ki sta na ospital. Mosinhu, é tristi nhos ta odja un argen na ospital ku feru ligadu pa tudu ladu ki bo é ser umanu. Bu ta atxa ma mi ma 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 pa pa N ba trabadja ki mi N ta da nhos koba, nhos ta da-m nhos ta da-m dinheru? É pa nton da fla. Nen ku dinheru N ka tra nhos mas, nhos ka tra para, ma nhos larga seka di nhos. Nhos ka ta larga seka. Nhos ka ta oia klaru. Kel-la é algen dja manda mensaji pa Juzé, dja manda pa otu algen. Ami, ami kel algen li go, komu un fin di simana N tinha kusa fase, ma N ta txega kasa li, N lenbra, N ten djobe na Instagram ke manda, N ta torna djobe, N ta djobe kel pesoa li, N ta fase keson di ki algen txiga nel pa N pui si fotu na Facebook. Ami, N ta pui, di verdadi N ta pui. Kel algen li N ta txiga gosi li sin. Nhos ka sabe mi N ten kontakutu na bera di kau ki ta dadu konta tudu kusa. Dja N tra kazaku kalor dja da-m propi. Abo bu mi abo si kre bu blokia kel Facebook la ma ka ta konsigi sai mas. Numbru ta fika la. Bu ta blokia numbru N ta sabe numbru é undi. N ta sabe é undi. I ten manera ku ta sabe bu ta sabe un monti kusa mas. Bo ta intende? Ami N ka ta faita nhos sta li ami N sta li na rapasinhu ki sta pur isu pamodi ki N fla pa tudu algen manda na Western Union. Pamodi? Na nunbru di konta e e otu kusa. N fla nhos manda na Western Union ki tudu bes ki N ba la ba N ta pidi kel papel ta dadu kel folha inprimidu so pa N tinha rostu aitu. Mesmu ki ka rostu aitu ke ten kusa ami di stadu ki mol la sta N ta kre pa mi pa N tinha pa N djudaba. Pa mi pa N tinha mi so pa N djudaba. Komu N ten nhas fidjus tanbe N ten nha familia N ten nha mai ki sta duenti e ka so mi N ka ta pudi. Mas senpri ta ben un diabu. É kel mesmu algen li dja bai na Instagram pamodi Instagram N ten un 3 ki N ta kusa ki N ta partilha nha senas dja bai dja ma manda-m mensaji dja kusa kel kel pamodi es sta li nsin es ta mira nhos pensa kre ma nha Zé ka diabu me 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 sima nhos ta pensa nau mosinhu kel li é di meu é pamodi ki un monti di nhos nhos ta deta omi ta deta ku nhos nhos ta xinti difikuldadi omi ka ta kre intesa mas nhos ka sabe pamodi Nhos maldadi ki nhos ten dintu nhos. Ala koitadu na ospital la nsin sta na vidu li sin bu ta ben tran foku di vidu ki nsta na fasi pa nhos ben kansa pa nhos ben kansan kabesa o intende bu ta tran foku di vidu ki nsta ki nha ta ben djuda algen traves di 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 pitada ki nka kre mas nhos ta enfrontan kaba ten algen ki ka ta te ka ta laga seka mosi es sta un 5 mudjeris ki dja nda kobu ki nka kre mas dja nxinta dja npapia kos nka kre mas dja ten mas di 3 anu ku 2 anu nta fika na bu kantu fika na nha kantu N ka krê prubléma, má sénpri es sta ben. Má kes algen li, se komentáriu é o mésmu komentáriu ki el ta komentadu, ki el ta komenta. Se ka se ka ta papia ma N ta pega so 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 bedju, ki el é bedju tanbe, alguns, se ka ta papia di trabadju, es ta papia di ma N ta pega so puta. Kela ki es kela se mensaji. Se mensaji ka tra-l li. E ka tra-l li. N ta konsigi sabe logu e ka e ka des ki ta manda mensaji. N ta sabe logu. Ami N ka sta na nhos kaminhu. Nhos nhos ba kasa meste, nhos ta bai, nhos bai. Ka nho ka nho da tre voita. Ti ki txiga un dia ki omi la Giné, omi txoma-m, fla-m ma nha fotu sta la. N fla, N fla si ta konsigi mata ku fotu, pa e mata. Pa e mata. Ago vivi ku final na kabesa ki tudu. Nhos pensa kre ma Dios ka ten. Poku tenpu li sin, un omi manda-m nha fotu. Fotu ki nen N ka ten na tilifoni, fotu kes ki e tra. Nhos ta nhos ton inosenti. Si bu kre ba ba ku un algen kasa korda, ba ku algen ku kasa korda bu sta na kuze? Ku fotu sta na facebook. Ka fotu ki bu ta tra-m. Ku mesmu ropa ves ku ta da. É tristi, ma mi nho ka pudi ku mi. Nhos ka pudi, úniku kusa ki ki nho ba fasi korda, é Zeka Diabu ka labanta pa nho mas. Ata ntende? É kela ki é kela ki nho problema. Ka ta labanta, si da un po ka ta da dos. N ten ki ta buska gera pa N sai pa nha kaminhu pa N ba bebi. Ata ntende? Ka ta sabi modi. Bu ta sabi, bu ta sabi, es pamodi são munti algen. São munti algen ki sta si i mosinhu si bu ta atxa ma bu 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 abri facebook falsu si bu é ka falsu pode facebook falsu pa bu ofende algen ki bu é ser umanu sima el bu é ka ningen. Ami nka ami so omi sabi pamo mi omi omi nka sabi modi ki ki odja o é mostradu nha facebook omi mandan fotu ki un mudjer ba ba ku el ki un mudjer fla mi ma si nka fika ku el mi ta bon ka ta interesa pa ningen mas dja ten un anu i tal un anu ten 8 mes tinda nha ta da ku obu sima xuxu ala ntesu li propi nhos pensa ma mundu nhos nhos ki ten korason di maldadi Nhos ka ta kai di prédiu, karu ka ta da na nhos, pa nhos sai di mundu, pa nhos ka da ningen atrazu. Pamodi nhos, munti di nhos, nhos ta fika ô ta maxi ku rostu sima kadera, ta fika ta kre da so algen atrazu. Nhos ka sta ma interesa fika pa da kumida. Anos sinplimenti nu da kunpanheru ku ku da mse ki N da ku N da ku kusa. Bu da-m dinheru, N toma. E kuse mas? Ami dinheru N ka tene, mi N ka ta tra pon di nha fiju pa manda nhos pa nhos ba kume. Nhos ba trabadja, nhos da-m. E sima N tra nhos kobu ki nhos ta ô ta mixa, mo ka fika. Otu koka, mo ka fika. Kuse kuse mas? Nho nho pensa ma mundu di makaku. Nton el ta fronta ku mi ta fronta ku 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 mudjeris. Ten un ki nu xinta N fla eu sabi kuse modi i nu kume nu kusa ma boka boka ma ka ta sabi N da ku tanbe kel ku ku kulpa. Tudu bes ku bai bu toma konhaki bu toma bu toma whisky bu ta da minis ku kusa sima xuxu gosi tanbe N ka ta da mas. Gosi gosi N branda gosi N ka sa da mas. Ka gosi nen ka sa ta sai propi. So trosa ki sta ni sta trosa ni. Algen mi nin si N ta pidi djuda, N ta pidi djuda pa koitadu, ma e ka ta komenta mas. E ka ta komenta mas, kel algen li ka ta komenta mas, kel algen li dje e ka so dje dje e bai na kel otu Facebook na seka diabu, dje N blokial. E ben kel li e blokiadu, dje torna abri Facebook ma so ke mesmu mensaji ke sta ta manda. Kenha ki ta sigi-m sénpri? Kes algen li N kustuma koba-l. Má mi sin, ten algen ki ka ta dizisti. Nau, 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 mi di mi ka ta da más. Algen ta fronta ku diabu. Ami algen ta fla, mi na Luxemburgu, ten algen ki nen ka trabadja ti oji ta, ta ganha 1500 eru tudu mês. Mo sin, ami na trabadja ki N panha asidenti sima ken mol li. Ala N ku mon, N opera 3 ben na mon. Ala N ten prubléma na kosta, nin sin N ta xinti dor manenti. Ki ki baldi kai ki dan ki N ten 3 ora dismaiadu. Ma ningen ka ta fla. Ma li nsin rapasinhu entra na nha live, el ka papia nomi di ningen. El kantu ki es perta di dia 10, dja fasi 8 dia ki manda mensaji, mi N oia dia 7. El fla-m, el rabida el fla-m, Mosinhu, kenha ki sta na Kabu Verdi, nhos toma nha numeru di tilifoni diretamenti, nhos txoma, nhos ta djuda-l li ospital. Kenha ki sta na Europa, mi papia ku Nelson. Nelson el ki pidi ajuda, el ki ta sabi. Ma ben un diabu li nsin, ma el ka ben pa pidi ajuda. Ben un, mosinhu si nomi é modi? Ami kes nomi ki ta kumesa ku M li ta korta-m bariga. Ami N ta pidi yo Dios pa da nhos vida ku saúdi. Ami N ta fla Dios pamodi ki kes omi ki ta ba furta ku kes omi min, no, mintirosu N ka ta fla pa mi, ami primeru mintirosu. Ami N konta mintira txeu, ma gosi N ka ta konta mas. Pur isu N ta fla nos tudu, Maria, kes nomi li, Maria di Dios. Ah Maria, N konxe munti Maria dretu. Maria li sta sima Jéssica, namora sen fala. É kel é Satanás. Mosinha, bo mi sta li nsin. Nga ta fala un konbersu normal. Nga ta fala un konbersu normal. Di rapasin ki ta meste nos ajuda. Ok, un mina ki fla ma ntin ela si ki ten mo ta txera sabi si. Ah, diabu, ke Maria la ka sa kuse ke txera sabi. Pamodi ses dedu ta skrebe so merda, ses pensamentu é so lixu. Pamodi ten óra ki bu ta brinka ku algen. Kaba kes algen li, é mésmu komentáriu ki es ta komenta ki N ta diskuti ku es. É mésmu komentáriu ki dja ten más di kanta anu. Algen ki ten más di 3 anu ka ta sabe, ka ta sabe perde. Oia, tu ta ka ta da nen pa bu fika amigu. Pur ami N ten tudu nha mai di fia, N ten nha seti mai di fia, ma tudu nos é amigu. Pamodi tudu ta intende, kada algen na si ladu, kada algen ku si vida. Ma kes mininu bariga tras ki N da ku Zeka Diabu li nsin, ma tanbe dipos ki N kaba di Europa li nsin, N bira N ta nheme karni ku midju di grasa, N bira N ta bazas ku Zeka Diabu ki es sta tudu dodu. Pa dja Zeka, si bu kre Zeka Diabu pa da-m karu di 50 mil eru pa N pega seba. Prontu, dja N fla dja. Si bu kre nha Zeka Diabu karu, ma ka prestason nau, 50 mil eru pa N fika sima seba ku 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 mol da Merka pa N gana karu karu, N ta da-u Zeka Diabu. Ma ka pa Zequinha nau, pa kel utru ladu ki ta fladu. Mosinhu, ami tanbe N ka sta li pa mi nfronta ku kes genti malamadu li. Ami N ta fla un kusa, mosinhu, ami N ta fla un kusa, ami, ami N ka ta fronta algen, nau. Ami N ta fla, nho tudu ki sta li ki konxe nha madi fla, nho punta nha madi fla si un bes N ta frontas, dipôs N ka ten mas. N ka ta frontas, N ta xa na se vida en pas. Ten madi fla ki si N ka tene dja N pidi dja dan. Nos é amigu, ta konta, nu kume, nu bebe, nu divirti, nu konta partida. Ma ami N ka ta frontas. Pamodi ki nhos simplesmenti da nhos da nhos un biro ta un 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 zeka diabinhu dja dja nhos ten ki ta frontan di tudu manera ta amiasan e pa kili pa li kuze ta fasi kuze nhos ta fasi kumigu nho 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 kre ba kasa mestre pa nho pun obrigadu sta ku nhos não ma ma mandioca mandioca nga ta kume ma sokru Algen, a dipôs algen ta fronta, yo kel mesmu algen li dja ten más di 3 anu ki es algen li sénpri e ta ben pa un ta blokia, e ba pa Instagram dja N blokia, dja pa li dja N blokia. Ami N ka ten satisfason pa N da-u. Ami N ka ten ki troka boka ku bo ku algen ki ka ten korason. Kel algen li e ka ta risponde pamodi e kobardu. Agora N ten sabe kenha pa mi fotu di tudu kel mudjer ki N kume tudu N tene. Dja ami N ta sabe si N pui fotu N ta fla e bo ki ta koba-m bu ta fla-m Ma el fla ma N ba trabadja, ta pensa ma N ta meste dinheru kre. Ami N ta xanta ku N ta ganha di grasa. Ami é ka mi ki sta di trabadja nau. Ami, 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 trabadja N ka ta brinka ku el. La di Kau Verdi senpri N da volta pur sima. Ti N ben, N da volta pur sima. Oxi N sta li pa N panha asidenti. Oxi si N ta pidi ajuda, é ke mos ki a panha sta na mesmu situason ki N pasa, so ke di se é más gravi. Si bu ka ta djuda, ka bu entra padja. Lixu di algen. Nhos é un monti. Mosinhu, N ka gosta di N ka kre faita mudjer. Fase kusa sabi, gosi ten ki ta matan. N fla-u mandadu fotu la di Giné. Ma kel mudjer li, e omi fla ma mudjer ambiason ke tene di maldadi ku mi ne sima e ka ta konsigi nunka, ma ta kai so riba del. N fla, mosa, so si Deus ka ten mos. Ami sempri N ta fasi ben as pesoas. Ami N podi konta mintira pa mi mintira e un kusa ke normal na nos kabuverdianu, pa su ka konta mintira bu ka ta bu ka tradu kusinha. Ami kada bes ki N konta mintira kada bes N pasa mas sabi. Ma ami N ka ta N ka ta fronta algin, N ka ta sta na vida di algin. Ami ka ten ningin ki ta fla ma N txomal pa nu papia na vida di algin o pa N ba tenta dau atrazu ku fai. Nau. Ami simplesmenti bu nhos ta ben na redi sosial nhos ta ben nhos ta ben pidi obu n tra nhos obu nhos ta ben nhos ten frontan nhos pensa nhos obu nhos ki kumpra ka obu ka di nho nau obu di meu ih nhos ta na brinkadera ami sempri n papia tudu klaru n fla mosinhu ka ta da mas ka algen fika na si ladu nu ta fika amigu nau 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 pa nu otu ta dja oferesen te morti Algen ta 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 ten ten un xis país ki N ta bai si kre N sta na otel porta fitxadu na xou si kre N sta na kasa di algen N ta durmi ku kaisa maradu pamodi ka sa ki ora ki diabu pudi ben pa inkontra-m obu otu dja amiasan otu dja amiasan di morti otu dja amiasan di keli traves di kusé go ninhun ka fla ma N ta kasa ku el ninhun ka fla ma N ta nau ten otu ki fla Nelson N ata kunpra kasa pa mora ku mi trankilu ma ami N podi fla-u sin. Mosinhu, nho konhe un vídiu ki N fla, Fala ku Mamadu, mos. Nau, ami ka. Mamadu é kel ómi la di riba. Kel ómi la di riba, Nhor Deus, é ki ta pun lé livru pa N papia. Ami N ka sta li, N ka sta obrigadu sta ku bo pamodi bu ata miasan. Ten un ki miasan, ki miasan, N fla, Nelson, ami su sta mo ka ta fika ku mi, N ta pega obu, N ta sapa. Mosinhu, nu, so nomi di kes algen li, obu ka labanta mas. N fla, N ka ta konta mintira. Kel algen li gosi pidi-m diskulpa go. El ben ten si vida, pidi-m diskulpa, el fla, Nelson, ma na kel maré mi staba mutu anbisiozu, mi, ma si kabesa atxaba mi so mi ki era omi, kel kila, ta ben fla-m pa ta, ta sapa-m uniku kusa di valor ki N tene. Ami N ka ten karu, N ka ten kasa. Ami uniku kusa ki N ten é obu ki N tene. Obu ki N ten ku nha korason dretu. Ago pa, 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 pa pena rinka nha rapasinhu, pa rinka nha zeka, diabu! Kel li ka ta fasedu, kel li ka ta fasedu. Mosinhu, uniku kusa ki N ten na el pa N kume nel é kel nha zeka, diabu. Kel li ka nhos tra. Ami é manku. Ami é manku. Kanta ka sa ta da. Live ka sa ta da. Kel dinherinhu ki N ta resebe kontra nha fidjus. Ka ta sobra pa kunpra kaxa di marka nen txapéu. Nton, mo sinhor dexa kel li, poloménu si parse algun mudjer tanbê ki krê da-m algun dinherinhu, si fla ma N ka ta toma é mintira, nho dexa-m ku kel li di simóla. N ta fla nhos, Nhos kume kaladu nhos ta kume otu na kume ka nho miasa ninguém mocinho ka ta fasedu ta sapa com otu fla me ta pun ka tenta sa mas na ta fla ta jura uniku kusa na vida ki pode fase mo mi su ka fika ku mi nton anton sta ku mudjer nton é si nton sta ku mudjer nton mocinho dia ki mudjeres dia ki nhos kre um homi pa sta ku nhos dai amor dai carinho su tem su ka dai um kasa um camisa um sapato um carro su pode da bu da ma ka bu da ku troka nada ma mi so di bo não. Fase papel di mudjer, ma so ameasa omi. Ami ku ta fika ku mi ku ta fika ku ningen. Ami N ta matau traves di nha obu ki ki mi N ta ki pari nkual. Nho sa mo ki ki mi N ta kati-kati pa oxi ma N sta ku bida ku saudi? Nho sabi modi ki N da kuze ka diabu pa N imbarka oxi? Nho sabi modi ki N kati-kati pa N sta oxi li ku bida ku saudi? Ago mudjer so pamodi dja N dau kobu dja, dja bu ten bu ten mesa pa matan? I kau nho sta ben li si nho ten ka sen kabesa? Nhos pô na kabesa, nhos mata kabesa. Mas tanbe, Mamadu, dia ki e bai la ki nha ki ba papia di algen ki senpri sta li ta djuda, ta djuda algen ki prisiza, algen ki sta li ki ta kre kuida di si fidju, di nha netu ki ta faita dos mes, un mes ta pa N ten mas un neta, un neta femia propi, ki femia fladu e sorti di pai. A ke ba fase korda pus more na kaminhu. Pe ba pe ba matan. Pa eu pe enfrontan ku nha Zé Kadiabu keli mozinho keli un kuza di ki ntende pa nhos toma. Não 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 não. Alan ku gana bai es li nka ta bai. So bai mira. Awa ke ke ben ben enfrontan ku ku nha propi kadera. Nhos sta na brinkadera o ke? Nho ba kumpra obri placa na loja, na xapixoti. Nho ba kumpra, ata bendedu tudu kusa. Zequinha, zeca diabu, tudu xikoti, gêmea, tudu kusa. Nho ba nho kumpra korda ku tudu nho mata kabesa. Nho dexa gen vida si pas. Si nho ka kre djuda un algen, kel algen li nho spantal ka ten mas. Mosinhu, tudu kenha ki kre djuda kel mos la Kabu Verdi ki sta na Europa, entra kontatu ku mi na privadu, nho djuda. Lixemburgu, pa e djuda es ta tranka grogu na kadera. Tanbe pur isu ki nhos ta prudeta na kavi. Na Luxemburgo es ten dinheru, mas es ka ta, es ka ten koraji, es ta mas ta trabadja na obra. Sta un monti ta trabadja na obra djuntu ki kusa, ma es ka es ka ten koraji di fla Nelson, nu ta da ajuda, N ta fla nomi tudu kel algen ki da. N ta pui nomi, N ta fla yo ta fla na Luxemburgo xis, un omi so di Luxemburgo ki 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 djuda. So un. Kel otu ninhun. Ta oia live ta dipista ma ka oia. Ma mudjeris pa peta omi es ta peta, ma pa peta un algen ki ba buka pon di fidju ki sta na ospital ki meste nos ajuda, es ka ta djuda no. Ma tanbe kel Maria li tanbe kel li parse ma dja manda dja kai na infernu ma kel li goia pior eru ki fase ben komal li sin pamodi e mesmu komentariu ki N resebe un tempu N pensa nho laka seka N pensa nho laka seka N pensa nho laka seka di kes zeka diabu doxi li paxenxa na mundu Ave Maria Ô bu ka sa si mulher ta faze tudu isu ami dja N kustuma si ka dura Sta li ku dos anu i tal. Li na Lixonburgu bendu di lonji. Ami detadu, sa ma ku sa mudjer na bera, nos ku ta toma, mosinhu ke diagu, N bebeba so vodka. N bebe vodka, kume, bebe, rebenta, rebenta. Ma tanbe ki bebe tanbe, N ta pu kabesa pa txon, N ta baza kel kusa ki ta txoradu. N pila nha kusa, N pila nha kusa, N pila nha kusa, tonda sai ku rapaz ku mi bebe, tonda ben, tonda pila kusa, i tonda pila, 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 ta txora pa N pu fotu na Facebook. Uma cabo-verdiana em cima Juju. Es debe ter. Não, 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 não. É ba comprar obra, ami di ben ka tra mas. Ami di meu, ki N ta da ke ki mi ki ta pidi. Mi gosta di un mudjer, kes kusa pididu li ke mudjer ta ben bu tras, ah bu é bunitu, N gosta di bu video, ta bai ta kusa ta txiga kaba dja kasa ma N ta bebe ma ki es ta kel é sos amiga ki ta fla Mosinhu Nelson sa ki toma dos grogu ta da ta fasi kusa ki ta txoradu gosi N ka ta fasi mas pa N ba kai na nhos kaminhu mo N ta xinta li na kasa N ta bazal ti txobe txobe ta kusa ka di almosu na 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 Gosi nau. Gosi N ka ta da. Mosinhu N korda N atxa algen ku faka na mo. Mosinhu ami kel un kusa ki N tene trankadu dentu mi li sin. Mosinhu pur isu ki mi N ta bisti trus, pijaima, robi, kaison, kaisinha, kaisa mas o menu, kaisa pe kunpridu, mas un fatu la di baxu inda. Ki pa tra kili ka ta kusta. Ma mosinhu nu sta na brinkadera nu é nu é mas kenha ki kre djuda kel mos ki sta na Europa entra kontatu ku mi ok. Dja nho fika, kenha ki sabe ma ka ta djuda ka meste manda mensaji pa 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 fika ta pa manda mensaji. Si bu kre djuda, bu djuda di livri personamenti, bu pidi nomi, N ta manda nomi, bu ta djuda. Dipos, tudu ki N ka kre nada na di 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 numeru di konta, ta manda Nuestra Una ou na Ria ou na na senas ki N ta konsigi dadu papel ki N ta ben ta fla nomi di tudu kel algen. Mesmu N pode fla, ta fla, N pode ka fla nomi, ma N pode fla di ke zona ku sta, di zona ki bu sta, e kantu ki ben, pa tudu algen sabe di klaresidu ma tudu algen ki sta li. Ta da bom pixinguinha. Bom mozinho, conversa sabe, já deixa nós. Tem alguém ali que tá, está tá mandando mensagem. Nós fica direito. E quem é que quer ajuda que moço é bem-vindo. Quem é que quer entra, entra no contato, tá ligado? Manda principalmente nós homens que tá trabalhando na obra, que não tá trabalhando na obra cansado, ou doi. No, que não sabe, não pode banho, não pode descarap, não pode cair também. Já. Manda, se o cara pode mandar dinheiro, manda aí e mensagem na privado. Se nome é Claudio. Marta un kuza si, sta na nha Facebook, nhu bai. Midju n ten na saku li nsin, n ta pensa, mosinhu, midju, oxi n atxa midju so ma grandi ki N seka diabu. Ma pasa, pasa pa un pitadinha tanbe. So midjon, kel-li pa N ba pui na jilera, kel-li ka pa, kel-li pa N ba pui na arka. N ten un arka, N kunpra un arka interu. Mosinhu, nhu da-m konta di kel Maria di, satanasinhu li. Kel algen li, kel algen runhu la ka ta pui nomi Maria, ma kel algen li ki é memu komentáriu ki komenta li, kes komentáriu nha resebe un monti ténpu, N ta resebe sénpri, ma kes algen li ten más di 30 Facebook, kel algen li é ka algen, kel li é un dimóniu ki sta riba mundu, mi ki fla nhos, kel li é un algen ki sta riba mundu, Mon sinhor, kenha ki sta li ki krê ajuda, manda mensajen na privadu, N ta, kenha, tanbê nhos ki sta li tanbê si nhos krê sigi nhos sigi-m, nhos ba na nha kanal tanbê nhos subskreve. Nha kanal é Verdade pa Fla sta la e últimos tempo também N recebi só mensagem fixe de cantores, cantoras, batucadeiras, gentes bonitos. N sa ma merece, ami rapazinho de Quiminta. Nossa, que lá dja bai. Boa na mar. Mocinho, zoia, nho zoia ali, ó. Mocinho, só pitaron de milho. Só kusa grande, mas kel é pa ba pôr na arca. Kel é ka pa N kume hoje não. Hoje como pode ferve só dos, só dos go. Gosi N pode ferbi un, dos, tres. La na kasa ningen ka ta kume mi. Na ningen kuazi ka sta na kasa. Ya, N ta fla si, mosinha fika dretu. I N ta pidi diskulpa tanbe pa tudu kes algen ki N ama lima ku un palavron. Aves N ta xatia, ma N ka ta fla di kurason di maldadi. N ta fla di manera ki N sa ma li sin ningen ka ofende. Mosinhu, algun algen ki sta li na konbersu ki N ta papia, nhos atxa ofendidu si N ta fla Zeka Diabu ô Zekinha. Aves ta primiti, aves algen ta tra-u di sériu. N ta fla, ami N ta fase nha live ki N ta, nu ta pidi ajuda pa nu djuda un algen. Nu ta fase un live di da konsedju. Ta fase un live di mora kel dia ki N ta fase un live é un live ki si bo é mai bo é fidju bu sa kuse ki é mai bu ka ta bu ka ta bu ka ta koba mesmu ten algen ki ki papia si flan si N sa kuse ki é mai ami pilimenti inda N sabi fla li nsin pa N djuda munti algen ku palavra pamodi diretu ta djuda munti algen mosinha diretu dja dja djuda munti algen di idadi algen novu ten algen ki sabi ki ben di lonji ya ben odjan ki gosta ya obrigadu Hamilton ten algen ki ya ben di lonji ten algen ki sai di Holanda ki ben konxe dja ben di la di Dja ben di Fransa ben konxe-m, algen ki ben di lonji. Dja ben di Kau Verdi ta ben ti txeu ki ki ta ben fera ki ben konxe-m, traves di nha vídiu ki N ta fla. Ten monti algen ki ta fla, Nelson, N ta oia bu vídiu, N ta anima txeu. Ten monti mudjeris ki sufri na mô di ómi ki obi nha konsedju. Ami tanbe N fase eradu, mi N ta fla ma N fase eradu. Alvês N ta N ta manda palavron, ma monti algen ka ta manda palavron, ma dentu di el é pretu, bu ta ntende? Bu ta ntende? Ten monti algen ki ta finta. Ta bisti fatu ku gravata ma es el midjor ladron ami no mi sima nsta li ami ke ki mi é ke ki nta mostra ami nka ta djo mi nta ba xou nka ta bu ka ta djo na diretu nta sta na na nha sena ki nta fasi ki tudu algen ta kre mostra nka mi ka nhos oia mosi so kes tempu li nfasi nfasi munti xou na Luxemburgo nfasi 19 xou mi so ma nhos koia nen un video nta fasi video pa da pa bazof nau ami npodi bisti bazof pa ma nka ta fasi ami nta aki nta sta e ben tra nha midju e na nha mei di matu Esse ami é si ki N feta, ami N ta mostra kel ki mi é. Ami N ta fase nha vida kandu N sta na trabadju. Dipos ki bo ki N ben tran di trabadju pamodi sima N opera na mo i es tran di trabadju pa N tinha kusa na mo, ami nha nha life é sempri na trabadju ki N ta fase. Nau, ami é bazofa pa bexu i bexu N ka ta namora, bu ntende? N ka ta namora, mi gosta di nsina nun mudjer ta buska, N ka ta kre ma nau, mi gosta di mi ka ta buska. Ka mi N sta finu go. Ka mi N sta di ki jetu. Ma mozinhu, kenha ki kre djuda kel mos é ben-vindu. Ken ki sta na Europa entra kontatu ku mi. Nu, nu, ken ki pode fase. Mi N sta ma nos munti na Europa, menu nos omi ki ta toma nos, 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 nos LPT, fla, no, oji tersa-fera N sin ba bar, N ta gasta 10 euro, xa N ka ba ba bar, xa N ka ba, xa N ka ba, xa N manda 10 euro pa kel rapasinhu li, pamodi mi tanbe N ta moxi N ta trabadja na obra tudu santu dia. I bu ka ta sabe dia di manhan. I pur isu N ta fla, ken ki kre djuda, djuda. Ken ki ka pode djuda, pode txoma el na privadu, fala ku el na privadu. Asin nhos, nhos da-i forsa, pamodi nhos sabe omi na buska pon. Mosinhu, si mi sabe propi, yo, kel otu la, kel otu mintiroza konta mintira mi tene duensa, yo, so na Purtugal milital. Bai, kusa di mintira, kusa di, di, kusa di, di mau karáter, tudu algen ta sta la pa djuda. Kusa di verdadi, ningen ka ta djuda, mosinhu. Mosinhu, tantu algen ki manda-m, ki pidi-m nomi, tantu algen, tudu, kada pesoa, tudu ben, N ta ta prindi, N ta ta prindi, N ta ta prindi, N ta manda-m nomi, N ta djuda-l, N ta prindi. Kantu N ben konta, 50 ta 70-l, menu mas un ki, mas tres ki fla-m di oxi di manhan, mas, nau, e rapasinhu, nau, bo ta oia nha live tudu santu dia. Bu ka rapasinhu kai di 4 andar ki kebra ki sta tudu kebradu la Kau Verdi ku feru na mo ki teni 3 dedu kebradu inda ki ka pudu jesu mo kebradu kela bu goia e sta la Kau Verdi mi ki responsavel di di se ki ta pidi ajuda pa el ken ki sta na Kau Verdi tanbe pudi bai ti txiga dja bai algun argen dja bai djobe-l algen dja txoma-l tanbe i ken ki kre djuda djuda ya ken kre djuda djuda-l nhos ta ganha ku Dios. Pamodi sima sta li gosi li nsin, si bu tene un irmon ô fidju ô fidjadu ki ki kel-la kontise ku el ki ka djudadu, bu ta fla, Pora, ningen ka gosta di mi. É si tanbê ki oji el ta meste nos ajuda, pamodi el ba trabadja, el ba buska pon di se fidju, pamodi el ten fidju, el ten família, el panha asidenti, el ta meste nos ajuda. El fla-m pa N pidi ki ajuda li, N ka ta pidi ajuda, kenha ki krê djuda-l ta djuda-l. Bu ta ganha ku Deus na séu. Não, sta lá, sta lá, sta lá, sta lá, sta lá. N fase vídeo dadi semana passado. Sa bai entra, entra nha Facebook e bu ta odja. E moza e txoma Euclides, e ne kai di 4 andar la Somália. Djo, e tene 3 kó na braço kebrado ki e pudu feru, e ten un na pé. 4, e tene mas 3 dedu kebrado, ku braço mas un kebrado, na nin ka pudu, ka pudu gesso. Dja ten na dia 2 ki panha acidente. E ta meste nos ajuda. Ma mesmo ki sta li nta pidi ajuda, ki nta papia, nka sa ta falta ningen ruspetu, ma sempri es algen li ki ta ben, ta ben, ta ben faita ruspetu. Kel-li é kenha? Ami kel-li, kel-li ngon ka intende go. Kel-li é Morena Borzi. Fika fixi, nen ka liga. Ami des kin N odjau ku bu bexona. Não, ami bexona N ka tene. Mina, N dura N ka namora, é por isso. Só N começa a namorar, bixu fika pinutu. Ya, irmã, mocinho, mesmo triste, rapacinho passa mal, go. E passa mal, mocinho, sinha zoia rapacinho lá e passa mal. Mesmo, mesmo por isso ta fla, mocinho, quem é que, que crê ajuda, ta ajuda, quem que crê ajuda. Mesmo ta txoma na telefone, ta da que força pa morrer, mocinho, quer é dentro com nós. Nós hoje não pode estar direito, amanhã nunca sabemos o que está. Não, ka ta liga não, ka ta, aquele também é um rapacinho também que que tem bom coração e sabe que você morre. Mas mocinho, nós, nós de nosso país, assim, se está ali sim, tá, tá feita com respeito, tá conta com mentira, tudo alguém está tá bem, tá partilha para olhar, para olhar tristeza, para olhar feita, feita de respeito de cada um. A mim creio só para não ajuda, para não, para não ajuda salvar uma vida, para não fazer um curso aqui não, não gosta para não fazer. Yeah. Se bobo ka gosta de ajuda, ka ben faita ninguém respeito de a mim, a mim um curso, a mim, a mim ka ta faita, eu, fla ka ta coba ninguém, mas mim sou ele sim. Que o comenta nas minhas cenas, que o comenta, que um olha N ta konsigi sabe kenha. Nha nomi konpletu, manda mensajen na privadu. Manda mensajen na tudu ken ki kre ki kre pidi nomi konpletu, manda mensajen na privadu. Manda mensajen na privadu, N ta manda N ta manda nha nomi, nhos ta pui, nhos ta manda-m papel. Tudu kel algen ki kre manda-m mensajen na privadu, bon, N ta pui na N ta pui nomi, N ta pui nomi, N ten nomi tudu na un kadernu. Kenha ki kre pa N limia si nomi, N ta ben, pamodi tudu bes ki N ta lanta ki N lanta dinheru, N ta toma i kel papel di Western Union. Ta sta nomi di kel algen, ta sta di undi, tudu e kantu ke manda. Kenha ki kre lema nomi, ta, N pode ka lima nomi di sel, ma N pode lima nomi e di un, nomi di ta fanu e di, e di Fransa, di keli, di kila. E kenha ki kre djuda, djuda. Kenha ki kre djuda, manda mensajen na privadu, nu ta, nu, nu djuda un algen ki manhan tanbe nu pode meste ajuda tanbe. Ok? Mosinhu, nho fika dretu, dja nu fase un ora i tal di live. E N ta ben djobe, dja N oia alguns mensajen di algen ki mandan, i tanbe N ta fla mosinhu, N ka, asi, ka nhos atxa rabes pamodi N fla kela. Ami dja N oia munti ajuda ki algen ta pidi, Jairson dja pidi, dja N oia algen pa li dja pidi, ma mi si N ka ta manda, N ka ta manda, si N ka ta manda ajuda ô N ka pode manda, pamodi ningen ka sta obrigadu di manda, ma bu ka sta obrigadu tanbe di konta-m mintira, ok? Menus ami. Menus ami. Si bu ka pode fase un kuza, ka bu fase. Ka bu fase. Ô ntende? Ka bu fase. Si bu ka pode fase, ka bu fase i nen ningen ka ta ka ta txoma-l di bo pon. Ningen ka sta obrigadu fase nada kel ki ka kre. Mas oi, so ki mi tanbe N ka sta obrigadu tanbe di ben pa N ten seita un mintira. E mintira di ami N ta konta mintira manenti. Tudu omi, tudu algen sa ma omi ta konta mintira. Pa omi, pa omi pa atxa si ki nha ki ta konta mintira ku dor ku tudu. Mosinhu, kalur dja tuma na mi. Xa-m bai, xa-m sai la pa un, nhu sa ta oia nha mama. Minis, N ten nha petu gros, es ta txupa-m mama, ma. Bon, gentis, nho fika dretu. Kenha ki kre djuda kel mos li, nhos entra kontatu na privadu ku mi, nho fala ku mi. Nho fika dretu, Deus senpri ku nhos, Deus tanbe ku mi. Ok?